Kemarin kalau kan ngawas kerja, tapi kalau tetap meskipun ini kantor kita sekolah itu ada dia, tapi tetap nuansanya itu kerja. Jadi kalau janji meskipun ini ngaji ulumul Quran, saya mungkin contoh-contohnya tetap mau kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ala immatil huda. Ala immati kang dadi pira-pira imam al-hudati kang ngekeki petunjuk hadin jama'i hudat wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil hasyr wal najat. Lan sing anut kabeh lagu maring para imam bi ihsanin lan apik ila yaumil hasyr maring dina dikirim ning kiamat wa najat lan dina selamat lanjut yang mukmin. Amma bagi fahadi mengkota iki ku qawaid pro ida usuliyatun kang bangsa pokok ya kang wajib ala kulima ning atase saben-saben wong aroda kang arepno sapa man ayat tawassaa ing yen to yajibu ala kuliman aroda ayat tawassaa fi qiraati kutubi ulumul Quran apa ma'rifatu yajib kang wajib ala kulima ning atase saben-saben wong aroda kang ngersakno sapa man ayat tawassaa Ayen to gawe jembar sapa man fi qiraati kutubi ulumul Quran ing dalam maca pira-pira kitab ulumul Quran apa ma'rifatuha ngerteni qawaid. Li anna hali anal qawaid muqaddimatun minangka muqaddimah la buka kang tanpa ora min haminal qawaid bil mutadiin gede wong sing ngawiti min tulabil ilmi sahi pira-pira kang ilmu asyarif kang mulya. Waqat samaina halan teman-teman jenengan ingsun ing hadil qawaid al qawaid al asasiyah fi ulumul Quran. Ini kok kaidah dasar fi ulumul Quran. Masalah nyuwun ing sunah wa ta'ala yang fa'in temari manfaat sapa Allah biya kan hadil qawaid kama nafa. Kaya oleh paring manfaat sapa Allah bi asliha kan asline hadil qawaid al musamma kang dijinakno disub hadil iskan lawan kitab disub hadil iskan. Manane intisarine kitab iskan. Di Itwan Imam Suyuti. Waqat qara'tulan teman-teman maca ingsun kutubah hadal ilmi ing pira-pira kitabe ikilah ilmu ala jumlatin ing atase sejumlengan atau jumlah sebagian besar minal aimati sing beberapa imam. Minhum setengah sangi imam Sayyidi Al-Walid Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani rahimahullah. Wa arwihi lan riwayat ingsun ing hadal kitab anhum saking aimah biasane iki kan beberapa sanad hadal kitab al-mufassalati kan tafsir di kutubil asani dengan beberapa kitab sanad. Wa nazkuru lan nyebut ingsun ing dalem kene panggonan sanad ka asyari kutubi hadal fani ing sanad kang paling masyhur ning kitab iki bahwa al-Ifqan. Iku kitab Ifqan karangan Jalaluddin ini Asyuti di sana di Sayyidi Al-Walid As-Sayyid Alawi papat korok teman-teman maca ingsun ali ala hadal alaihi ing atase Sayyid Alawi kitab al-Itqan fi ulumil Qur'anil Hafidz Jalaluddin Abdurrahman diwaca apa badal di Jalaluddin tapi ini kemudian dianggap alam asma ini Jalaluddin bin Abdurrahman bin Abi Bakar Asyuti wal walidu te walid manane Sayyid Alawi ku qara'ahu ala bi Sayyid Abbas bin Abdul Aziz Al-Malik Al-Hasan wa qara'ahu ala Sayyid Muhammad Abid Muftil Malik Abi Makal Mukarramah wa Sayyid Abi Bakar Sato. Ini pun mulai normal ya. Terus pertemuan sanate Sayyid Muhammad teng semua kiai Indonesia teng Sayyid Abi Bakar Sato. Biasanya nak jalur Indonesia kan Mbah Hasyim Asy'ari ngawas kalian Mbah Mahfud sinten termas Mbah Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar sinten satu. Sami Sayyid Muhammad ngaji Sayyid Alawi ngaji Sayyid Abbas. Dan itu mulai ngaji sinten Sayyid Abi Bakar nopo satu. An Sayyidina Sayyid Ahmad bin Zaini Tahlan. Sayyid Zaini Tahlan itu Al-Hasan. Terus di Al-Hasani Al-Jilani. Terus dzurriyyah Syekh Abdul Qadir Jilani paling alim ning era mujaddid modern sinten Sayyid Zaini sinten Tahlan. Niku sing gurune Sayyid Abi Bakar satu. Dan niku nate gadah putra teng daerah Sedan. Saryane teng Lasem, namanya Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Tahlan. Terus dzurriyyah Sayyid Zaini Tahlan nate wonten sing gesang teng daerah mriki teng Lasem. Teng Sedan. An Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati, an Syekh Abdul Al-Hijazi Asy-Syarqawi, an Syekh Muhammad bin Salim Al-Fahmi, an Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Budairi, an Syekh Bidiyah Ali bin Ali Asy-Shikromilisi. Moto sikromulasi sampeyan. An Syekh Ali Al-Falabi, Anissa Ali Al-Zayyadi, Anissa Sayyid Yusuf Al-Armayuni sambil Al-Hafidz Jalaluddin Asyuti.
sederenge kula maca ulumul Quran kula terangno. Jadi ilmu ulumul Quran itu penting sekali. Karena Quran itu menerangkan dirinya sendiri. Ya saya ulang lagi. Quran menerangkan dirinya sendiri itu dengan istilah wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala fihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin. Nah bagi ahlinya itu punya ketakutan yang luar biasa kalau itu tidak dianalisis pakai lisanul arab. Seorang lagi ya, bagi ahlinya itu punya masalah besar kalau itu tidak dianalisis pakai lisanul arab. Misalnya begini, orang kafir itu secara fisik itu kan bisa melihat, secara fisik juga bisa mendengar. Tapi Quran menvonis mereka dengan sebutan sumum bukmun. Ya dengerin, sumun maknanya kopok, bukmun maknanya bisu, omyon maknanya picek. Padahal faktanya orang kafir kan bisa melihat, bisa mendengar, bisa melihat. Mau tidak mau itu harus kita analisis pakai ilmu balaghah bahwa seperti itu adalah tasbih. Yang kalau balik itu adat tasbihnya dibuang, musabbahnya juga dibuang. Artinya kalau tidak dianalisis pakai itu terus sampai jajal Quran bener tau orang. Nyatanya wong kafir kok ora picek, ya ora kopok, berarti Quran salah. Itu bahaya sekali. Sebab itu banyak aliran sesat itu dimulai dari gak mau belajar balaghah. Terus gue maknani Quran sehingga Quran itu sudah dielek, mereka ora dianalisis be ilmu apa? Balaghah. Ini penting kalau atarno. Misalnya gini, banyak enggak orang yang mengkafirkan kayak kita ini? Banyak enggak? Oh banyak sekali. Karena mereka pakai dalil wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Orang yang mengangkat Yahudi Nasrani sebagai pemimpin fa innahu minhum. Ya berarti mereka ya bagian dari Yahudi dan sekarang misalnya orang Islam dagangan ambil Yahudi atau ambil Nasrani itu menjadi kafir enggak menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Tidak kan? Padahal kalau dohiri ayat menjadi Yahudi enggak? Menjadi wong ayate fa innahu minhum. Nah ini yang menjadikan firqah-firqah di internasional gampang mengkafirkan orang lain karena mereka menganalisis Quran tanpa perangkat ilmu apa? Jadi kayak misalnya nak dia murid gobloknya biasa, itu cek muni kayak kebuk, no? Es gobloknya nomor kebur. Kowe nak mangkel mbek kanca cek rondok-rondok muni kayak asu. Tapi nak semua mangkel banget tuh. Oh asu. Nah, artinya apa? Memang dalam bahasa Arab seperti itu. Balaghah itu yang sudah balik adalah adat tasbihnya dibuang. Jadi orang kafir itu saking nggak mau mendengar kebenaran. Itu Quran gak bahasa no kasumin. Koyok wong sing kopok itu tidak. Tapi langsung sumun. Ya, jadi orang koyok wong kopok tapi sumun. Wong nak lomane biasa, dermawannya biasa. Orang Arab bilang zaitun kal bahri. Zait itu ibarat lautan. Mak lomo banget, alim banget. Iku wong darani zaitun bahrun. Paham ya? Ada tajwid madi. Koyok kiai pas-pasan. Iku yo anta kanurin, kowe iku koyok nur. Koyok Hamdani iku blek misalnya. Tapi nak wis bener-bener nur, Kanjeng Nabi apa? Anta nurun fauqa nuri, tidak anta kan nur. Sekarang Nabi dengan nur itu kan sesuatu yang berbeda. Nabi adalah manusia, nur adalah nur. Tapi karena Nabi itu nurnya luar biasa, dibahasakan anta samsun, anta badrun. Bukan anta kasamsi. Kalau anta kasamsi itu balaghahnya rendahan, masih menyebut kaf tasbih. Untuk balaghahnya bin Barik disebut anta samsun, anta badrun. Engkau adalah matahari. Berarti ketika tidak ada kaf tasbih itu tidak ada jaminan kalau secara makna tidak ada kaf tasbih. Paham ya? Anta samsun ada kaf tasbihnya enggak ada kan? Tapi secara makna tetap ada. Makanya Wahabi itu keliru sekali ketika gampang mengkafirkan orang. Ketika Allah ngendikan fa innahu minhum itu tidak ada jaminan kalau benar-benar menjadi Nasrani atau menjadi Yahudi. Itu analisisnya membuang kaf tasbih. Paham ya? Artinya kamu akan tahu bahayanya orang yang nggak ngerti ilmu balaghah. Karena tadi mengkafirkan orang hanya berdasar ayat fa innahu minhum.
Nak doiri lafat kan fa innahu mongko sak temne wong sing berkawan sama orang kafir ku minhum yo bagian sangka kafir atau mantas syabbaha biqaumin ya fahuwa. Tapi kalau kamu nganalisis pakai ilmu balaghah itu tidak jaminan menjadi kafir karena ada kaf tasbih yang dibuang itu hanya untuk mubalaghah. Kayak kita memuji Nabi bukan anta kasamsi tapi anta samsun anta badrun. Kaf tasbihnya dibuang. Tapi maknanya tetap kasamsi. Ibarat matahari. Karena mirip terus persis nyorong. Berarti khotib-khotib pun Nasrani kabeh. Repot. Enggak, wong khotbah itu mirip iki. Engkau wong nganggo tasbih, wah itu kok saulin. Engkau wong khotbah, ya pendeta nak khotbah nganggo tempat. Nganggo jeban ora. Jeban. Kok nganggo ketu kaji, wah itu kok Yahudi, Rabi Yahudi keturunan kaji. Yo repot angger mirip banget. Zaman Londo itu kiai celananan wis dianggap Londo, paham ya? Santri ra keturunan wis dianggap Londo. Tapi masalahnya aku buat terus no. Saiki pendeta-pendeta nak khutbah nganggo kaos porat apa jubah? Jubah. Nganggo tongkat apa ora? Oh. Nah mirip sak donya agama samawi itu kalau penampilan lahir mirip semua. Tasbih mbek Saulin gede. Gede. Apa terus maca subhanallah Saulin. Jadi keliru sekali kalau orang Wahabi bilang kalau mirip itu terus dikategorikan. Mirip itu bawaan dunia. Dalam banyak hal kita pasti mirip. Mulanya Dawi Said Singalim termasuk Habib Muhammad bin Abdul Al-Haddar nak mirip dari kafir. Wong kafir mangan terus ke apa ramangan. Wong kafir nganggo HP terus ke gak nganggo HP. Lu enggak. Saiki pendeta-pendeta Yahudi jenggoten to. Makanya dawe Habib Abdul mirip orang ngono iku, maksudnya mirip orang nak nuruti mirip ya mesti wong ngono. Ayo kangkang sembeling-beling nak lunga gak ketunan jalanan jin kawasan pora kok mirip preman. Terus kok hukumi preman, hafid coba arani preman. Nah ini itu yang ilmu balaghah. Semua itu dianalisis sehingga ketika Quran menvonis orang Islam fa innahu minhum itu tidak berarti orang Islam ini benar-benar menjadi Yahudi dan Nasrani. Di situ tetap tersimpan makna tas. Ini yang tidak diketahui orang-orang di seberang sana. Oh, sidik-sidik hukumi wong liya napa kah? Jadi wis goblok fatwa. Fatwane kok kota suci. Pusat sawangane mandi. Disaingi wong alim mau ngaji RT ngene iki. Mulane terus sawangane kayak kene kalah ngalim, ya repot. Nah, mulane wong iku kudu tahqiq. Mergo nak nuruti mercusuar angger diomongkan ke Mekah itu wis paling apa sak. Anak penduduk Mekah mesti sakral. Masamu sing ngusir Nabi iku wong kudus. Sing ngusir Nabi wong Mekah wong kudus. Lan masamu Abu Jahal wong Dawe. Wong di situ. Lah ya alasan kota suci menjadi fatwa ini benar berarti Abu Jahal ya benar perilaku ngusir Nabi. Mergo ndekne wong di ya ora mesti wong ana wong sing alim dadi ora gampang. Mosok wong Indonesia lawan wong Mekah mesti bener wong Mekah lah Mekah ndi lha masa Abu Jahal wong ndi ya pula wong. Kok pernah ada diomongin ngono. Masa ke Indonesia ngalahkan fatwa ulama Arab Saudi. Arab Saudi susah Islam di Arab Saudi sing ndi. Masa mesti ngusir Nabi wong Indonesia. Masamu wong Solo. Sangan wong Solo menang terus gak ono Islam yo ora usah ngono. Cuma cara Ma'ruf Amin mangnya kita kafir Quraisy. Mereka ditengakno pilpres kok perang apa? Badar. Ma'ruf Amin memangnya kita ini kafir Quraisy. Sama ono politik wis. Sing lucu-lucunan yang ora sadil nanti. Cara kula sing nanggapi ku yo kacau. Wis bar ora wis. Menanggal wis ana tulisane kodok-kodar rugi wae tenanan. Mungkin wis ana catetan. Cara kula dadi wali milih ngintip timbang melok tenanan. Intip wae sing menang sapa dadak repot lah. Lah nek iso ngintip padha-padha ra ro ya wis lucu-lucunan wae. Untunya kula ibun cara Quran apa? Ini kalau terangan.
Nah ini penting sekali, biar yang ngaji saya, kenapa saya akan beberapa kali pertemuan istiqomah melamu ini. Dan itu saya anggap cukup. Karena memang Jawa Said Abi Bakar Sato, ilmu itu sementing tatarruf. Tatarruf itu mengenali pola. Saya ulang lagi ya. Kata Said Abi Bakar Sato dan semua ulama berpendapat. Orang alim itu sementing tatarruf. Tatarruf itu semua ilmu dirasakan, meskipun itu sebagian. Misalnya, woi, roh rasanya di duit. Roh rasanya di bojo, roh rasanya kenal pejabat. Tapi itu tenanan, soalnya roh rasanya. Ilmu juga gitu. Misalnya sampean belajar balaghah, mungkin Anda ada spesialis balaghah. Anda belajar falak, mungkin tidak akan spesialis kayak Batu Revan. Belajar makhraj, mungkin tidak akan spesialis kayak Mbak Arwani. Belajar fikih, mungkin tidak akan spesialis kayak Raden Asnawi. Tapi kamu tatarruf. Terus dari tatarruf ini kamu tahu fatalnya kalau tidak tahu. Saya ulang lagi ya. Dari tatarruf itu kamu tahu fatalnya kalau tidak. Itu pasti akan mencari-mencari. Nah, dan mencari-mencari ini awal dari segalanya. Makanya ulama itu harus kayak provokator. Provokator itu ya orang yang merovokasi ilmu, bukan provokator yang kerusuhan, yang merovokasi apa? Saya punya kitab, namanya itu Al-Jauharul Masun fi Qiraati Qalun. Itu yang ngarang itu Habib Abdul Hadi Asegaf, Muhammad Hadi bin Hasan Asegaf. Wah itu kalau merovokasi bab wakaf, itu orang kalau nggak belajar bab wakaf itu suka kriminal benar. Dia misalnya nyontohkan wakaf, umumnya kitab-kitab yang beredar di sini kan di seluruh Indonesia. Wakaf itu kan hanya belajar tatar dari Ibnu Jazari. Kayak nggak boleh misalnya qad sami Allahu qaulal ladzina qalu waqaf. Terus tahu-tahu dimulai innallaha fakir. Itu kan nggak boleh. Laqad kafara ladzina laqad sami Allahu qaulal ladzina qalu terus apa? Ana wa fakir atau ya tuwahi makhlula atau laqad kafara ladzina qalu inna wa salisu salasa dan beberapa contoh. Ini saya acak ayatnya. Jika saya baca ada urut ayat sesuai kaidah ilmu. Ya hanya gitu saja. Tapi kalau kitab tadi nyontok misalnya gini kamu wakaf. Inna wa la yastahyi terus wakaf. Coba maknanya apa? Allah ora duwe isin terus dia wakaf. Jadi dia itu bisa merovokasi sekian contoh betapa kriminalnya wakaf salah. Jadi wong maca kitab iku ada ra terusno, ora ngrawani. Sini-sini wong kan. Dia coba. Kalau Ibnu Jazari kan nyontono laqad kafara alladziina qalu waqaf. Wakaf dulu. Tahu-tahu buanter qiraah innallaha salisu. Wah itu kan elek banget. Tahu-tahu ada maklumat bahwa Allah itu salisu. Wah itu kan kriminal betul. Oke, kalau contoh itu sudah lanjut. Dia nyontono sing lucu-lucu ya. Misalnya wakaf innallaha la yastahyi terus wakaf. Coba artinya apa? Allah itu ora duwe. Wah itu kan kriminal betul. Loh, dari sekian contoh uang mesti wah belajar wakaf gak masalah ini. Makanya Ibnu Jazari dari awal ini yang mungkin anak-anak hafid gak kulino. Sebetulnya yang dikatakan tajwid itu tidak sekedar huruf, makhraj huruf. Wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wuqufi. Jadi aturan tajwid dasar itu sebenarnya setelah makhraj itu adalah wakaf. Karena sekali salah itu ekstrim. Coba misalnya fawailul lil musallin terus dipanggil orang Ali Hamdani dibaliyai terakhir mau fawailul lil musallin terus ditulis nama malaikat nanti aras bahwa Hamdani hari ini mau coba fawailul lil musallin sungguh celaka orang-orang yang sholat bariku tinggal ngopi wong itu coba betapa Jibril ora trimo ora ngene iku Quran sing tak turun ora iki kok ana Quran aneh iki produk pendidikan bodoh. Nah, artinya gini, setelah kamu belajar sedikit saja tentang wakaf, kamu akan tahu betapa kriminalnya salah wakaf. Fikih juga gitu. Kamu belajar saja 1-2 hukum saja. Misalnya, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Sing darani nikah iku halale farji ku lewat akad yang sah. Akhirnya kepikiran, sing marisa iku opo? Mergo nek gak sah iku zina. Nek zina iku dosa gede. Akhirnya mulai syaratnya nikah itu waline kudu bapake, nak ono bapake, nak ono bapake mbake, nak ono mbake dua bandu. Syaratnya ono 2 saksi terus kalimat ijab kabule ngene. Karena diprovokasi nak orang ngono iku jenenge zina. Nah, ilmu balaghah ya seperti itu. Umpama ora ono balaghah, iku Quran yo ketok salah perkarane. Ana wong-wong sing dihukumi sumum bukmun tapi ternyata ora sumun ora bukmun. Padahal itu nek ora analisis mbek balaghah jenenge makna hakikat. Padahal yang di situ terjadi makna
jas atau tas teh. Paham tuh sih kalau maksud? Maka mau tidak mau, kalau analisis Quran ya pakai ulumul Quran. Ojo ngaji terjemah, baru yang ngaji waga terus ngerasa di otoritas jadi majelis tafsir. Indonesia itu penyakitnya ngoten. Ono mubalek ra alim ra apa, karena sing teko wae sak lapangan. Terus seakan-akan dia diberi mandat untuk ngomong halal haram. Akhirnya fatwa. Padahal teko sak lapangan hadem kok terkenal lucu den. Tapi gara-gara sing teko wae terus seakan-akan dia punya mandat. Napa? Otoritas fatwa halal musuh penyakit Indonesia. Ora iso blas macam UN ya Umar Yoto ten. Ora iso muni mriki tak apa? Umar Yoto tenan. Cara lam tarut daman diwaca lam tardiman ten. Indonesia itu begitu, soporing gitu. Ada orang populer di TV karena terkenal di TV semua orang kenal. Padahal dia terkenal di TV mungkin karena order dia karena kontrak tertentu terus terkenal. Terus seakan-akan punya otoritas untuk fatwa. Itu tidak bisa, fatwa itu detail. Harus hafal Quran hadis, hafal sekian ribu hadis, harus dianalisis usul fikih, harus nggak bisa sembarang. Hanya karena terkenal terus punya seakan-akan punya otoritas sama fatwa. Coba sekarang misalnya simpang siur tentang istilah non-muslim. Ya kalau dalam tata negara memang kita tidak perlu mendesak orang kafir kita katakan kafir dalam tata negara. Tapi kalau dalam tatanan iman istilah itu pasti terjadi antara mukmin dan. Tapi jangan paksa semua orang kafir selalu harus dibahasakan kafir. Ya tidak selalu gitu. Nabi ya biasa ketika orang kafir Quraisy nih, ya maksara Quraisyin. Terus aku buat semprit, muni kafir nih Nabi kok muni ya maksara Quraisyin. Ya ono ngene iku. Nabi lah ya sering ketemu orang kafir muni apa? Ya maksara Quraisyin. Terus aku buat semprit. Istilahnya gak pas Nabi, mestinya ini ya orang nak ngene ku yo kabeh ku ana ilmune. Nak ning bab akidah mau ndak mau ada dikotomi mukmin dan kafir. Tapi dalam kaidah negara ya sudah sama-sama warga Indonesia. Nah, dalam kaidah dagang kadang pondok ora gelem kula ndek kaji ora oleh diutangi. Kadang kula anci nomor golek diutangi. Lah nek ditakoki lho kok kula ambek wong kafir ora kula sing oleh utang ngono ta. Terus kok mafhum, iki berarti anti kaji pro Cina aslinya ya orang ngono. Pro sing ngutangi timbang sing ora ngutangi. Yes ngono. Ya kan sudah seperti itu. Dulu Nabi ya begitu ya biasa saja. Nabi itu pernah utang rohen digadekno dirun sampai Nabi menggadekan baju perang. Itu kepada orang Yahudi apa kepada santri Hamdan? Pada orang Yahudi. Perkarane apa? Yo santri digadeni sakmono ora ndek dhuwit. Ya ora kok. Piye to Nabi kok malah hubungan muamalah mbek wong Yahudi? Memangnya ora ono gejigang misalnya. Zaman iku gejigang yo ora ono dol-dol paham. Dadi ora usah ngono nak ngarep wong sing duwe dhuwit pancen Yahudi dan Nabi profesional Yahudi ora percaya nek ora dikai jaminan. Terus Nabi profesional dikai. Wis ngono tok. Ora kok terus analisis. Piye iki Nabi kok muamalah mbek wong Yahudi. Ngaji ra khatam sane kerentok. Jadi makanya ini butuh analisis jenenge ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu yang analisis semua yang dialami Nabi itu instrumen hukum apa enggak? Dilihat nuzirat. Jika itu masalah akhirat, maka itu instrumen hukum. Tapi jika itu adat basyariah, maka itu instrumen budaya. Jika semua kalimatnya bisa diganti dengan kalimat budaya. Kalau itu instrumen sakofiyah, hadoro. Misalnya begini. Wawas nak salah, itu so gede nak salah. Di semua teks hadis itu kalimatnya gini. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamin al so'an min aqiqin. Itu jelas semua teks hadis. Rasulullah itu kalau membayar zakat, itu pakai tamar. Atau pakai susu kering. Oleh Imam Syafi'i kalimat itu diganti. Kutan mingkuti baladi atau min ghalibi kuti baladi. Jika kira iso misalnya orang Indonesia gak perlu zakat, tapi nggak nabi zakat tamar Indonesia nih beras gak usah zakat. Ya syarat, no? Artinya kata tamron itu bisa diganti kutan, apa? Kut. Nah,
Makanya Yusuf Qaradawi lebih luas lagi, lebih ekstrim lagi. Katakutan dibuang, digenti mimatung bituhul ardu. Lebih umum lagi apa saja yang produk bumi. Sehingga ketika mazhab Syafi'i mengatakan zakat itu hanya kot, kayak dalam konteks Indonesia ya gabah, jagung, paham ya? Terus ada fenomena sosial. Petani pari kere-kere melarat-melarat, petani kakao suge-suge tumpakane alpat tajir, ora wajib zakat. Mergo nandure ora kot. Petani wis kere wajib zakat. Salam sing mbok tandur kot. Paham? Akhirnya kiai-kiai ngerasa disudutno. Kaya adil kan? Sing numpak pajero ora wajib zakat. Mergo sing ditandur kakao, cengkeh, tebu. Paham ya? Sing petani pari kere utangan wajib zakat. Mergo sing ditandur kot. Ada sini ada perubahan dunia. Yusuf Qaradawi teriak di Mesir. Ini disertasi doktor jenis fikih zakat. Di Indonesia agak pati nomor. Saya itu masih menangi diutus Anwar, diutus Bangun. Pas itu Yai masih ikut kerja jadi musafir. Makili Anwar musyawarah ning Lirboyo. Wih, itu ditentang wong akeh zakat profesi, zakat matum bituhul ardu mutlakon ditentang. Tapi saya ini susum. Kiai mana-mana saya ini susum gak? Majibno zakat tubuh. Wis susum kan? Wis susum mergo dikit salah wong akeh wis sugih ngono kok gak. Meskipun dikhilah-khilah di tijarah apa ziroah. Wis sak muni-munimu lah. Sing penting tetep apa zakat. Mergo kula nu menangi, kula nu ndek kanca. Kanca iki bocah Indramayu ini kisah nyata. Ya ora ini serai melarat wis serai melarat. Wih, itu melarate paling bodoh sering keloban. Mereka orang petani itu pari. Singkat cerita ada penasihatnya dia, kon gendi jadi petani kangkung. Sak hektar tanduri kangkung kabeh. Itu jadi sugih. Perkara nih kangkung tiap tolong dino panen dikirim teng Jakarta. Terus takok kula, Gus, kula wajib zakat gak? Pas pari kere, pas kangkung sugih. Kangkung digolek takbir ya ora ono kangkung. Kangkung gak kok kodroan. Wah. Tontonan. Zaman ulama dhisik ngarang kangkung ra wajib zakat ya wajar. Aku lho jek eling cilik kula. Santrine bapak iku nek ape masak ya golek kangkung ning galung-galung. Paham ya? Saiki ora, sak hektar tanduri kangkung trek-trekan. Kadang luwih prospek timbang ditandur Pak. Akhirnya ulama debat, iki zakat. Tapi nak dilebokno khodrowat ora kut. Dia kali, tijarah. Lah kok iso dicara kan taklibul mal di ajli ribhi wis mos muni-munine terus. Pokoke sementing zakat. Mane dhewe Mbah Mun dalam masalah-masalah seperti ini kita kok nurani. Engko nak medhit tak elek. Ki arep dhewe medhit iku elek. Wis ngono ae dadi kowe ora usah mak darani wajib kok berdebat dikit kot ora. Kot tapi kita sepakat medhit iku elek. Wis paling kompromi napa? Ora usah mikir wajib ta ora ning medhit iku elek. Lah go ngekpresekno ngilangi medhit zakat. Nah takut lah wajib to ora? Medhit iku ngilangi barang elek iku wajib. Mun yo ijma yo. Dadi ora usah kelai ngono carane ngilang yo. Iki kan gampangnya kompromi hukum napa? Kompromi napa? Mergo nak barani wajib iso debat. Hamdani iso golek topak bir. Wong medhit kok golek takbir. Dekne muni ra wajib ora ndukung medhite. Ya ta. Medhit itu ora ono takbire. Sangger bakhil ya baidun minallah, baidun minan nas, qaribun minan nar wis aja. Jenenge medhit itu alamatnya medhit adutono ning Hamdani apa? Baidun minallah, baidun minan nas, alamat tetape qaribun minan nar. Ya serah alamatnya medhit. Ya, wis ora ta alamatnya medhit temu di qaribun minan. Lah saiki kira-kira sing muni sing gelem zakat apa era zakat kira-kira sing kena status medhit sing zakat apa sing ora zakat? Sing ora zakat. Ya wis agak golek alamat qaribun. Saya ulang lagi ya. Sehingga ketika ada Saqafiyah Nabi nyuwun sewu zakati tamr. Zakati itu oleh Imam Syafi'i digenti qut. Era modern karena khodrowat juga prospek, cengkeh juga prospek, tebu prospek. Era Yusuf Qaradawi ora digetikut tapi Nabi zakati tamr adalah minangka zakati matum bituhul ardi. Akhirnya luwih umum. Paham ya? Wah Yusuf Qaradawi kadung nekat
Golek dalil-dalil sak kecekole pokoknya dukung Mbak. Akhirnya nganggo dalil anfiku min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Amma subhanahu wa ta'ala ma itu li ta'mim. Apa saja yang keluar dari bumi harus kamu zakati. Kenapa harus kut? Bar didukung wong nahwu malil mubham amun. Saya nentang sing medhit-medhit ngene. Ini aku mau cerita. Nah, artinya apa? Ini ada tatarruf. Sekali kamu tatarruf di bab zakat, kamu akan tahu betapa buruknya orang yang tidak kenal bab zakat. Begitu juga di ilmu balaghah, di ilmu thariqah. Kulo riyen yo rapati seneng thariqah, nganti saiki yo ora seneng. Tapi kulo setuju. Yo seneng ora iku kan urusan selera, tapi kulo setuju. Soal ora seneng rapati seneng perkarane yo biasa santri serang ra kuat wiridan ngono wae perkara. Ora akhirnya saya tahu orang seneng perkara nafsu. Napa? Wong jagungan kepenak kok wiridan barang itu jelas nafsu. Tapi akal sehat saya dukung, apa? Loh, soal gak ada mending aku seneng thariqah kaya wong saleh. Wong saleh kan seneng barang apik. Iku sok saleh, Nabi jelas ngendikan khuffatil jannah bil makari, yang swarga iku mesti ajarane gak nyenengno. Iya ta? Berarti wong ra seneng kebenaran itu kan normal, tapi iku gawanan nafsu. Paham ya? Itu kalau terang. Tapi kue kok misalnya orang duwe sanad itu salah besar. Mergo kue ora ngarah, roh carane Allah salat itu ora ngarah. Tetep contoh salat itu menuso. Mergo gak mungkin Allah kok mbok go contoni ibadah. Wong Allah iku laisa kamislihi syai'un. Mulane ketika ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim ning Quran ora kok siratokan niku mboten. Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane tiang-tiang sing jenengan paringi nikmat. Artinya kalau percontohan manusia soleh tentu yang masternya manusia soleh. Manusia soleh percontohannya yang masternya orang soleh. Ora iso pakai para pangeran Gusti. Kula kepengin roh contoh salat saking jenengan yo ora iso. Wong Allah iku qadim laisa kamislihi. Seon kowe nak nyontoni yo padha manusane. Iku nunjukno nak sanad iku wajib. Buktine ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Ladina itu manusia tak Allah. Manusia itu nunjukno nak master itu penting. Akhirnya terus oh iya berarti sanad itu penting karena wong yang nyontoni ning barang hadis yang nyontoni barang hadis. Paham sih kalau maksudnya. Mulane terus ilmu sanad dalilin di. Sama juga Wahabi sanad tuh gak ada dalilnya, mursyid gak ada dalilnya. Ihdinas siratal mustaqim itu siratal ladzina. Itu jelas nyontoni wong. Karena tidak mungkin kita nyontoni sholat ambek Allah ra iso. Mulane Allah nak ngendikan ulaikal ladzina hadawa fa bi hudahum tadi tetap menuso sing dikon nyontoni menuso. Nah sekarang banyak orang akademisi fikih tapi gak di guru, mau maca buku. Akhirnya fikih ra karu-karuan. Mulane sampai ono fatwa terkenal man ta'alama bila syai'in fasayquhu setan. Belajar sama guru-gurune setan. Ya iblis tenan. Coba sekarang, banyak dokter fikih tapi nggak punya kiai. Nak fatwa ngawur. Syafi'i ya manusia, Ghazali manusia. Dia bisa berpikir, kita juga bisa. Sama-sama manusia. Nah, sama-sama manusia, badan narkoba ya manusia. Dia betul. PKI ya manusia. Iya kau podo Imam Syafi'i podo-podo manusia. Tapi podo PKI barang. Podo-podo manusia ini. Wajah tasbih kok terima podo-podo manusia ini. Itu kan celaka karena belajarnya tanpa guru. Wong kalau lanang mbek wedok wis terdiri itu. Kok ape kesamaan gender terus anak kon nyusu kuwe men mati to piye. Ya nek kesamaan gender anakmu lho kon nyusu bapake. Napa napa? Mati ya kan. Wong fitrahe wis beda, desain fisike wis. Mbok anak-anak kok nemen-nemen. Karena kesamaan gender podo-podo seneng blonjo, tetep beda. Cah lanang mbok col ning mall. Mesti goleki warung kopi sing njogo ae. Cah wedok mbok col ning mall mesti golek barang sing larang, sing terki. Podo-podo blonjo, col aja jajal. Kok habitate ra. Omahnya terdiri wis. Jajal maksudnya jajal ini sing alami. Aja sing bebo khusuk lho, bebo. Sing alami. Karena sing amdani barangan modus ini, kayaknya khusyuk. Itu sotok saya.
jelas fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Ora usah sok suci biasa wae. Ya sama-sama senang belanja tapi bocil reaksinya itu. Kita mau boleh warung kopi sitok lu. Ngontek ya beda. Wong lanang kok bakule ayu ndak pira-pira dipikir. Wetok blojok bar dipikir, manyer kasih gitu. Nah, terus sekarang ono fikih kesamaan gender, samane ku ning ndi? Kalau nanti di pakar-pakar ngoten, Pak Toha, Anda ini kan orang alim modern. Kenapa sih lelaki dan perempuan dibedakan? Jawabku ya lucu. Laki raro bedanya, nggak tahu. Jadi mau lanang nang itu beda. Terus dia meneng wah semane. Rumangsane dekne aku koyo kiye lugu sing mau isane tahlil ning kuburan rumangsane. Oh ngenyek uang, kene mulai cilik sinau mantek sinau macam-macam. Kira ora bedane. Tak dudono. Ya mau menurut kesamaan gender antara lelaki dan perempuan. Kok cek beda sama no pisan. Antara manusia dan manusia. Bahasane wis antara lelaki dan tapi dia gak dapat sembrono. Lama dipisoi sembrono. Karena dia tidak ngira kalau kalah dalam satu ronde itu tidak ngira. Dia wis siap debat nyongkone itu ya kalah ngenteni 3 ronde 4 ronde. Jadi dia tidak pernah ngira kalau salah dalam satu ronde. Ya tak warai pinter, paham ya. Kalau Arab pinter, ibu-ibu pinter. Mantas sabah di komen. Nak Arab pinter ya ibu-ibu. Enggak rak fahuwa pinter. Ya saya ulang lagi ya. Jadi keluarnya ulama ahli sunnah wal jamaah adalah segot-segot takfiri yang ada di hadis sahih. Saya ulang lagi ya. Segot-segot takfiri yang ada di hadis sahih mau tidak mau tetap kita takwil pakai analisis ilmu bala. Kalau ndak ya orang Islam kafir semua. Coba misalnya Hamdani orang kafir biar nuruti hadis sahih. Salasun mangkuna fihi kana munafikon kholison. 3 hal ini kok mbok lakoni wis munafik murni. Munafik jelas. Idza hadasa kadzaba. Nak omong bodoni. Lho kiai sing bodoni akeh ta ora coba. Ayo, kiai sing level waletan akeh ta ora. Ayo. Nak omong bodoni akeh gak kiai sing bodoni. Sering apa kadang-kadang di bodoni ta. Misalnya ngomong bojone gampang deh, sampeyan tak tukokno mas-masan. Iku ya bodoni. Wa idza wa'ada akhlaf. Jajene nukokno bojo kalung ya ora. Wa idza tumina. Jajal Hamdani pasrai duit masjid. Aja sak juta cek iso amanah ndek. Pasrai sak miliar. Engko ora inovatif to lah. Wah, cocok. Pikirane nganggo duit masjid sik. Wis tak jamin. Lha iku nak nuruti tek hadis wis dadi munafik ya, Bos. Paham? Nak nuruti tek hadis. Tapi tidak ada ulama yang mengatakan ketika orang Islam bodoh ini jadi munafik karena dianalisis pakai ilmu. Paham ya? Mergo iman itu tasdikul qalbi agar ati wis musaddaq, tasdik jenenge iman. Kok soal bodoh niku seon akhor. Maksudnya bodoh niku profesi golek urip, paham ya? Tapi ora kok terus dadekno kafir. Sebab itu akidah Ahlussunnah adalah walam nukafir mukminan bil wisri. Kita tidak mungkin mengkafirkan orang mukmin hanya karena dia karena itu dianalisis pakai balaghah. Bodoni zina maling kelakuane wong kafir. Kowe nak nglakoni ngono berarti kelakuanem koyo wong kafir. Ora kok dadi. Lah nek dadi kafir mergo bodoni wong Islam saiki ora ono. Ono ta gak wong Islam saiki nek misale bodoni dadi kafir. Ora ono. Apa sing ora bodoni? Mung santri wae nek ape butuh duit meni tuku kitab. Riyen bapak nu kaku hati perkarane ono santri, njuk dhuwit wae. Wong tuane seneng. Bapak salami template akeh. Jebule anake ku lapor wis khatam. Anake ku lagi setor 17 juz. Lah konangane bapake nyalami template bapak kata. Bapak ya curiga, iki biasa medhek kok salam template akeh. Jebule syukuran anake. Pak ini kula khatam urunane 3 juta. Dikai bapak. Lah cah iku menjen gak ada kejahatan yang sempurna. Dene kula ali nak khase wali murid nak khatam iku sowan kiai ini. Sowan kiai ini salam tempel akeh. Kiai ini kaget lho.
Biasa sithik kok akeh ono. Mane medhit aja kulino mari dititeni. Akhirnya takok Bapak. Lho kok kathah? Nggih Yai matur nuwun anak kula kathah. Iku hafid bodone. Nak nuruti teks hadis yo munafik kok. Tapi ulama ahli sunnah tahu kalau seperti itu ditahmilkan apa? Dan itu sesah secara lughat Arab. Bilisanin Arabiyyin mubin. Makanya Quran ngulang 2 kali. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha ana sing arduha samawati wal ardu ana sing ka arduha ka ardi. Iku nunjukno nek kaf tasbih dibuang biasa dalam satu ayat langsung arduha samawati sing situ arduha ka ardi. Iku nunjukno tasbih yang dipakai dibuang ya dipakai. Paham ya? Podo misalnya Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu adalah nur. Terus kowe yakin nak pangeran nur? Kafir gak cara ahli sunnah? Malah kafir karena kowe tasbih apa? Tasbih menyamakan Allah dengan makhluk. Mau tidak mau harus dianalisis dengan ilmu balaghah. Nah ya makanya tuh kita harus belajar ulumul Quran. Tidak bisa kamu mentang-mentang alim terus mentang, tidak bisa. Tetap butuh analisis. Lan ara iso yang ngaku tafsir mateng kaya mulang Jalalain, ara iso ngaku Iblis Sibro, ngaku Iblis. Pos sithik-sithik serapopos. Ora usah mulang ning kudus sak wong alim. Mulang kono disut-sut terbelakang. Wong irung iso wudu lha iku warai. Wae delok kowe ibadah, teko ngaji swarga. Wis ngono wae ora usah ngomong sing abot-abot repot. Iki tak warai. Jadi makanya saya ajarkan al-qaida saja sampean tahu. Jadi syaratnya ilmu itu tatarruf fi kulli fannin. Jadi misalnya wakaf, kamu meskipun tidak tahu detail tapi tahu betapa bahayanya kalau keliru wakaf. Misalnya bab B juga gitu. Misalnya gini tak contohnya. Banyak enggak yang di sini kerja maklar? Banyak kan? Itu di mu'in syaratnya baik atau mustari itu milkut tak. Orang itu harus punya milkut. Dia memang pemilik betul. Maka jelas sampean kalau enggak percaya nanti lihat di mu'in. Fala yasihu bi'ul fuduli, maka jualannya maklar itu tidak sah. Maklar itu adalah dia tidak baik, tidak mustari, tidak wakil. Ayo ruang tenan, sing dadi maklar ora usah tersinggung niki hukum. Hukum di sepuro pengen. Meskipun angel tapi ora usah amin, angel di sepuro. Sak jamin amin. Saya itu punya teman tuh maklar. Ya mondok deh. Uripe yo maklar tak lho tau mondok kok maklar. Lho itu kehidupan Gus. Lho maklar kok ora haram ya, yo rungokno tenan. Wawas nek dadi maklar. Engko nek dadi maklar tak wari khela ya kan biasa. Wong alim fakih kan tukang khela. Juara no, juara. Kayak Hamdani nak delok cawe wedok langsung kan haram. Lha iki aku mulang Gus. Nah mulang termasuk pengecualian delok sing haram. Akhirnya, kok delok cawe wedok muamalah Gus iki ngopi. Tukang khela apa? Nah iya delok ajnabi kan haram kecuali mulang, muamalah, berobat. Nah ngopi itu muamalah to. Tapi masalahnya pangeran pirsa. Niatemku delok ibu-ibu ngopi. Apa ngopi ditetir delok. Lah nang ngene iku jenenge delok. Ngene misale kula teng Jakarta Kang Ali, teng Jakarta. Terus kepengin ngopi. Ora pilih-pilih mandeg-deg delalah bakule ayu. Iku mesti pangeran maklumi. Mergo niate ngopi kebetulan bakule. Nah, iki ora di daftar bakul ayu. Anggane iku ngono kelakuan. Nah. Di daftar bakul ayu. Mau iki wonge jenggoten ora iki. Terus milih. Lha iku jenenge apa? Nazar lil muamalah apa muamalah lin nazar? Muamalah lin nazar. Mlebu istisna apa tetap haram kira-kira? Oh, tetap haram. Aku yakin. Malaikat ora goblok mesti ngerti. Beda kayak kula mau apa ning Jakarta. Paham Kang Ali? Terus wae jam ngopi. Ya sudah ana warung mandek. Kebetulan bakule. Terus ngopi ya sak kadare umume wong ngopi 15 ya tetep 15 menit. Lah nek kecuali kok rubah, umume ngopi 15 kok dadi 2 jam. Lah itu masalah ya ada seon ini ada. Lha jenenge nama malu biniat yang ngene iku Hamdani. Paham yo. Gak iso pengiran kok khilah iku. Ora iso. Ojo kaya wong Yahudi.
Yahudi diharamno pangeran berburu hari apa? Setu. Ame pangeran diketokno nak dina Setu iwak melimpah. Was'alhum 'anil qaryatil lati kanat hadiratal bahr idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yauma sabtihim syur'a. Sakjane waqaf syur'an iku waqaf. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Dadi nak Setu iku iwak melimpah. Nak Jumat rapati ono, Ahad ra ono. Susah Yahudi nak Setu ora oleh berburu. Yahudi pinter. Iwak sing melimpah nak dina Setu digekno kanal-kanal. Wong nek wis tok kono ora iso bali. Tapi ora dijupuk. Jupuke Ahad. Warang diamuk Nabi Musa, lu jare pangeran ra oleh buru dina Setu. Ya mboten ya agen. Niki dinten Ahad. Tapi wae wis dijebak apa? Tapi mau jupuk mergo dina Setu. Jupuke dina. Jadi pangeran apa diakali? Artinya nak ngakali pangeran itu berarti Yahudi. Tapi ora terus dadi agama. Yahudi mau koyok. Nah koyok-koyok iki ning tasbih balik dibuang. Mulane nak wong alim alamah jenenge Kalbahri apa Bakhrun ning kitab-kitab. Bakhrun. Ono ulama kok Said Muhammad Habib Zain iki wong ndarani Al-Bakhru. Enggak usah muni Kalbahri. Imaduddin. Gelare sing aran tafsir Ibnu Katsir Imaduddin cagake agama. Padahal cagak tenan to ora. Yo ora Samsuddin Jalaluddin. Ora usah tasbih karena wis tadi supaya balik apa? Nah, berarti nak ana Allah ngukumi fa innahu minhum iku ora jaminan person Islam dadi kafir. Tetap di situ menyimpan tasbih atau makna tasbih lah fa innahu misluhum tetap menyimpan apa? Tasbih. Paham ya, terus kula suwun niati ngoten ya. Niati bahwa kita belajar Al-Qawaid Al-Asasiyah ini karena ini jilmaan itqan. Ini jilmaan itqan itu karena Sayyid Alawi tahu ngaji itqan itu ora mungkin, khatam ora mungkin sami. Upama khatam ya khataman pasanan, ora paham nyenggai selawatan tok. Muhammad sallallahu alaihi ada takok mau bab apa? Duka ke saudara. Kulo bolak-balik kecewa, ngono santri khataman Wahab tak takok. Cek enak cara Wahab. Ketika wali akrab iku ning Malaysia, iku waline iku pindah ning Akad apa Hakim. Gak roh ya Gus. Lah kok muni khatam Wahab. Mau ngawati tok, Gus. Mau ambek nyatet tanggal khataman. Ayo sapa sing tau khataman Wahab tak tes. Mesti kenangane. Pokoknya aku ngaji pasaran tahun iki. Khatame tanggal 17. Pas ono sanad. Urune 20.000-an. Wis dieling-eling. Tapi aja takokno hukume. Nek cara kula isin khatamun isin muruah. Sampeyan tak warai alim, nek sampean waras tak warai. Nak kepen alim sinau ping 3. Itu ulama dulu gitu semua. Imam Syafi'i sebelum ketemu Imam Malik itu sinau muwatta itu setengah hafal. Sinau muwatta setengah hafal lu paham lagi moro Madinah. Lah dhisik iku murid sing maca. Dadi kados ngenten iki bid'ah. Kula maca terus sampean lengas-lengas ngrungokno iki bid'ah. Dhisik jenenge murid itu sing maca mulane qara'tu tu ala Malik. Ora kok aqra'ani Malikun tapi qara'tu tu ala Malik. Sing bener padha Quran nak bab iku. Padha Quran kan ra ono cah ngaji kok kiye sing maca kan gak muridé sing sakjane ora kudu padha Quran, ini padha kitab gitu. Dadi Imam Syafi'i bareng wis alim iso nakri muwatta rawuh teng Imam Malik. Terus maos. Lu bener terus. Bener dites ya bener. Ngaji mau 13 dina khatam, paham? Terus dari Imam Malik wis kowe saiki oleh fatwa. Mau ngaji 13 dina oleh fatwa, tapi sedurunge wis apa? Terus ulama dhisik iku gampang ngetese cah iki paham ora dites gitu. Aku yakin Hamdani ra iso, wis mesti ra iso. Nah, dene muni iso ya sombong ora. Lah nek ngrasa kaya Imam Syafi'i. Nak muni ra iso malah apik tawaduk napa? Ganjarane gedhe tawaduk. Tes-tesan ngene. Kaifa taqulu ya Aba Abdillah. Surah Imam Syafi'i Aba Abdillah. Fi hadisi la tuharriku ta'ir min makin nadi. Wonten riwayat makwana nadi. Manuk iku aja obahno sangka kurungane. Saulang lagi ya. La tuharriku ta'ira min makin nadi. Manuk iku aja obahno sangka kurungane. Cara sing dites sampean dijawabane ngene. Lah kurang penggawean tapi ya manuk ada tak obah-obahno kan. Tapi Imam Syafi'i karena orang alim alamah dan dia belajar dulu. Ketika dites Sufyan bin Uyainah, dites Sufyan As-Tsauri, dites Imam Malik jawabannya dulu orang Arab itu punya tradisi kalau mau pergi rusak manuk.
Nak torot yaminan berarti lungane apik. Nak torot simalan berarti lungane elek. Lah, kadang golek manuk ora ono. Ape lunga golek tabarruk mbek manuk, mulane darani tatoyur. Tatoyur sang kata napa? Toir nglibatno mah. Bareng ape lunga ning padang pasir gak ono manuk, iki tak gusah sapa. Akhire wong Arab yo ndake. Tuku manuk, didakok kurungan. Mergo kadang golek manuk ora ono. Didakok kurungan kok ape lunga diobrak. Mesti kurungannya dibuka diobrak. Sajane manuk ya spontan terbang ngono ae, tapi ku dienggo standar, nak terbangin nganan apik, nak terbangin ngiri. Nah karena ada adat gitu, Nabi terus dawuh, "Jong aja geman ngobano kurungan." Lha iku Imam Syafi'i langsung jawab, "Oh ngeten niku orang Arab gini-gini, maksudnya ngobano iku dienggo standar oleh lunga tak tidak boleh." Terus dari gurune, "Al-aqat analaka antuf dia saiki kowe wayahe oleh fatwa." Lah nek misale sing ditakoki kowe, "Jong aja geman ngobano manuk." Ngapain ngobano manuk? Nganggur tapi apa kok? Tak jamin. Menawa terjadi gurumu, gak bakat alim nang ngene iki. Jadi konstruksi itu makanya Mbah Sahal itu nganti iso ngarang. Mbah Sahal gitu ya mriki sami kados kula. Mbah Sahal nganti iso ngarang usul fikih ngaji Bazibar, muga dekne ku wis sinau usul fikih tenan. Mbah Sahal nak cerita saya, aku sinau ping 3, Pak. Sinau dewi, terus mulang kanca-kancaku, konco grup usul fikih, terus nakriri usul fikih. Bariku lagi nak dalu ngaji Bazibar. Jadi Bazibar itu ngaji yang keempat. Lu nemen alime. Kados kula riyen ngaji Wahab Mbah Mun, kula sebelum itu diskusi mbek Gus Yofur, orang-orang yang ilmunya setingkat saya. Bariku dimusyawarahno. Wis paham, wis debat macane piye, kalimat iki kamuse piye. Terus ngaji, jadi ngaji ku mau karek nasehno. Jadi misalnya ngene, sampean ngaji tak warin tenan nih, sampean kan santri, tetep ijak ono peluang alim. Amdani sekliwat wis tuwa. Sing santri-santri kok warin. Misalnya mau baca watajibuz zakatu, mbok waca watajibuz zakatu ala kulli mukallafin, sale akilin balihin. Kowe maca ya seperti itu. Karena Mbah Mun, Mbah Zubair tidak punya waktu, terus Mbah Mun ternyata baca gitu. Watajibu zakatu ala kulli mukallafin akilin balighin. Berarti kan ada sekian item yang kamu cara bacanya sama. Paham ya? Tapi nak kowe ra sinau, kan kowe ra roh tadi dibaca tajibu zakat tuh urgennya apa? Karena kamu datang dengan status blank kosong. Paham ya? Itu kan tunggale bocah ngapal Al-Qur'an ini mungkin Kang Ali pengalaman. Lafadz Khalidin berhubung terkenal. Saking terkenal lafadz Khalidin, pas wae Khalidin ini sik diwaca Khalidin kayak gitu karena saking populer lafadz Khalidin. Itu tunggale nasibe mintah tial andar juz 10. Wayahe tahtaha jadi diwaca mintah tiha wae. Perkarane yo mok sitok iku sing tampa napa? Min. Nah kula ya padha ae Kang Ali, sang pengalaman nyemak, tak titeni anggere bab iki akeh salah. Perkarane nang Quran malah lafadz terkenal malah potensinya salah. Khalidin nak terkenal, akhirnya kok ape diabrak Khalidin, wae Khalidin jadi antem Khalidin. Waduh, tajri tahta al-andar ya. Jadi tajri min tahtil. Kamu usah min tahtil andar. Delok. Nggih mboten enten min. Mine ilang, Pak. Jadi kula wari betul lho, kula saged ngeten nggih barokah ijazah-ijazah teng saran. Dewe Mbah Mun ngoten, hak kena ben ngalim. Kiai saiki ora kok bersorogan. Kowe sinawe sak-isamu. Terus esuk nak ngaji mbek aku, kowe karek nyocokno, gek bengi ke maca iku piye? Ternyata kowe gek bengi maca apa terus padha mbek macanane gurumu, berarti kowe ilmumu wis bener. Jadi misalnya kowe ngaji kula ngeten iki, kula misalnya sampean gek bengi sinau. Contohnya Hamdani semoco. Muqaddimatun. Terus wis Arab gek bengi, hadhihi muqaddimatun. Alhamdulillah, iki jelas alhamdulillah mubtada lillahi khobar jeronoli. Ternyata aku maca alhamdulillah bener sitok. Kan lumayan. Terus begitu. Sehingga saya kenapa saya baca kitab itu pede. Saya ini bertahun-tahun ngaji Mbah Mun dan sebelum itu saya sinau dan berkali-kali mungkin ribuan kali bacaan saya itu sama. Jika saya pede, mergo tahu samanya itu anilmen karena sebelum beliau baca saya sudah baca sendiri. Nah, kowe kan enggak. Bar ngopi, bar turut ngaji. Bar ngaji terus makna ketinggalan. Kang mau maknane apa sih? Dadi ngaji posisiku blank, apa? Terus mau nanggali khataman.
Yes, dadine ngene iki maksudnya. Rasa diterangno, supaya dadine yang ngene iki. Nah ulama dhisik boten. Dhisik iku Mbah Sahal itu nabi ngaji Mbah Zubair grup diskusi lubul usul. Jadi kata beliau, aku yo de kanca sing alime setingkat aku, yo de murid sing tak ulang aku, yo terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ketika Mbah Zubair fatwa itu karek cocokan. Terus kanca-kancane bar yo mau piye fatwane Mbah Zubair yo padha iki. Wah berarti ade saling wis lumayan. Makane iso diukur. Iku atunggale cah Quran lho paling apik ning bab iki. Kowe dersan misale ya yal mudaththir kum fa'angtir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahli wa rujza fajura la tamun tastaksir wa rabbika fasbir. Disemak kancamu ya ora disalahno. Kowe deres dhewe mbok delokne mushaf ya ora disalahno. Esuk setor guru ya ora disalahno. Sehingga kamu terus oh nak ngono bener memori saya ora kok blank terus maca akhirnya fan jabasat fan khobasat sampai bingung itu mau coba mereka agar disalahno dijajal agar disalahno repot. Nah murid saiki wae sing kelakuane ngono iku mana ra iso dadi wong alim malam kelakuan nang ngono maksudnya iki cerita kalau warai Kang dadi misale nyun sewu nak jenengan ngaji tafsir Ki Sa'roni nak Jumat ngoten kowe kan iso ngerti beliau paling baca kan hanya setengah halaman ini iku sinau nih. Ternyata beliau baca persis seperti penemuan kamu tadi malam. Berarti Anda sudah mustakil, sudah mandiri dalam sisuennya mbok ojo yo bener meneh. Sampai berkali-kali. Lha iku sekolah buka pengajian, paham ya? Ora, kita dakok ning salangan terus sawangan, paham ya? Bareng wae ngaji. Iki wae ngaji dicupuk, ada kresek, ada tas terus berangkat. Berangkat ngopi sik. Terus bareng ngono bareng ngaji takok, mau tak ilmu apa? Wah, sing ngaji wae mau. Kenangane wis ngono tok, ora ono liyane. Lah jenis ngene iki terus kiai-kiai sepuh kapundhut, terus dekne dadi kiai, terus kok opo nasibe umat iki? Ora oleh dhisik kuwi ora ono, Kang. Mulane sampeyan ndelok teng napa kitab-kitab riyen korok tu ala Malik, murid ku sing maca. Nah, Imam Syafi'i bareng khatam watok namung sekian hari terus dipek murid Imam Malik jadi 4 tahun. 4 tahun itu wis cocokan ijtihad mbek gurune. Ora kok cocokan makna, cocokan ijtihad. Ahmad bin Hanbal ngaji Imam Syafi'i yo ngono. Sampe dudono cocokan madzhab. Ahmad bin Hanbal itu tahu Syaghufah itu kesemsem pendapat Khawarij. Khawarij itu cara saiki gak Islam ekstrem. Meh kesemsem itu agak tertarik. Mergo pendapatnya Khawarij itu mirip Quran hadis. Pendapatnya Khawarij tak mirip teks mansusnya Quran hadis. Mirip loh ya. Misalnya ngeten. Cara sampean wong zina iku kafir atau mukmin? Cara sampean mukmin kan? Padahal nak duwe teks hadis, kafir apa mukmin? Kafir jelas la yazni hina yazni wa huwa mukmin wala yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Tidak ada orang zina yang berstatus mukmin, tidak ada orang maling yang berstatus mukmin saat melakukan tindakan itu. Singkat cerita itu Ahmad bin Hanbal sempat tertarik. Nak ngono bener Khawarij, nak wong maksiat itu jadi kafir. Dia berpendapat itu karena dia ahli hadis. Zaman itu beliau belum alim fiqhul hadis. Dia hanya ahli riwayat tapi belum ahli apa? Fiqhul hadis, belum faqih. Terus digojol ke Imam Syafi'i. Ya Ahmad, nak ono wong zina kafir, terus nak ono wong maling kafir, ono wong bodoni kafir. Terus Fabi ayi sein yatubu, terus tobaté ku piye? Imam Ahmad itu mbok saking grogi ini mbok gojol. Ya salat. Napa? Salat. Mergo salat iku wis kafaratun lidzunub, dadi kafarah apa? Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Guyu Imam Syafi'i guyu. Fadhhi kasyafi. Masa guyu. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihhu. Salat wong kafir iku gak sah. Imam Ahmad, wah semane. Maksudnya ning ati. Lah iya, wong tak arani kafir kok tak kongkon. Salat. Ora usah maca syahadat. Lah itu digojol. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihhu. Akhirnya dia ngakoni nak Imam Syafi'i wong alim terus dia ya sudah tamat tapi aku saiki dadi murid temu ora usah kanca debat. Dadi sing mantan kanca debat. Barang kalah balik murid. Lho kula nate lho ngangge jurus Imam Syafi'i. Saya itu pernah tapi tidak perlu saya ceritakan konteksnya di mana. Saya itu pernah ngikuti satu seminar.
sama orang-orang yang menghukumi NU itu kafir. Lalah berseminar itu masjid dah, itu mlebu tudur kan. Betul. Terus pokoknya sithik nyekel kuburan kafir, nyekel patok kafir tahlilannya. Bar dhuwur tak, "Bapak, gak sholat, gak wong kafir sholat barang aneh-aneh." Lu kamu harus sholat, orang Islam di sholat, alhamdulillah. Akhirnya nuasem aneh bapak aja. Pas itu acaranya di masjid, jadi pas acara langsung keluar. Lu bapak gak sholat, gak wong kafir sholat aneh-aneh. Mau Islam jira sholat, alhamdulillah, coba hukumin Islam. Jadi ini kan karena tadi sesuatu kalau nggak benar itu pasti mutorik. Mutorik itu guncang. Wong darani kafir, kok kita diwajibno? Coba orang-orang sing darani wong NU ini kafir, do wajibno sholat gak? Wajibno gak? Wajibno kan? Lah nak wajibno sholat berarti Islam. Lah iya berarti darani ini kafir itu gak konsisten. Ngono lho Mas, paham ya? Kira-kira kue-kue sing di duit diwajibno kaji gak mbek mereka? Diwajibno. Lah wong kafir kok diwajibno? Kaji. Jadi pas ke diwajibno kaji alhamdulillah, cek hukumin apa? Islam. Paham? Iku nunjukno nak pendapat mereka itu mutorib itu ndak konsisten. Wong darani kafir kok diwajibno melakukan sesuatu sing dadi kewajibane khase wong kita orang mutor. Lagu ciri utama barang madzhab sing gak bener. Mulane cara istilah Quran fahum fi amrin maris. Angger barang gak bener mesti apa maris itu guncang. Jadi gak konsisten. Nah sampean kepengen alim tahqiq ya latihan ngaji ulumul Quran itu tadi. Sesuatu itu pasti ada majas. Karena Quran itu bilisanin arabiyyin. Nah kalau bilisanin arabiyyin mungkin kalau Allah misalnya dawuh sumum bukmun itu ora kok terus wong kafir bener-bener kopok, bener-bener bisu, tapi koyok wong kopok. Maknane la yasma'unal haqqa tidak mendengar kebenaran. Bukmun artinya la yatakallamuna bil haq tidak mau ngomong yang hak. Umyun maknane la yubsirunal haq tidak melihat kebenaran. Ora kok secara fisik mereka kopok, mereka picek, mereka nopo bi. Nah, berarti kan kamu terjebak makna hakikat. Nah memaksakan hakikat di Quran itu jenenge anti bala. Padahal di Quran berpotensi pakai lafadz majas. Kuat sekali majas terquran. Nah misalnya nuruti mana hakikat ya duwoi foko iki. Utai tangane Allah itu sak dure tangane wong. Terus Allah berarti duwe tangan. Kasus enggak dalam madzhab Ahlussunnah seperti itu? Kasus. Karena nanti tasbihu wa bil khalqi menyerpakna Allah kayak padha mek nama mau ndak mau harus kita analisis. Ya dua kinayatun adil kudroh. Tetap pakai analisis ilmu bala. Tapi masalahnya bala gue serapat dipakai nih madrasah. Sampai guru news aku hati. Senang tuh muridnya atau guru? Ini rata kurang ajar, tadi kurang ajar. Dari sekarang iso guru. Nah guru males iso perkara nih roh nak muridnya raiso, jadi malah. Lalu guru baik murid itu podo ini, nak ngerti muridnya pinter, guru ya semangat. Barang orang rai paham tuh guru ya orang semangat. Masih bener sing di, jadi pokoknya timbal balik, no? Sama tak cerita nih, Mbak Zubair itu sangat senengnya Mbak Sahal. Mereka alim alam, Mbak Sahal gitu yang beri, Mbak Sahal itu gak ada ibu, Mbak Sahal gak ada ibu namanya Badiah, gitu. Badiah gak ada ibu namanya Hafsol. Hafsol itu saya lahirin yang beri, binti Maksum bin Soleh. Nak buyut kula sing Sofia, jadi Mbak Ibnu Badiah Sofia ini sing buyut kula. Sofia gak ada ibu Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Kemudian buyut kula lahirnya teng mriki teng gambaran. Buyut kula niku lahirnya teng. Mulane kula ndak adat bener buyut-buyut kula riyen ya wong bener. Dadi kula nak ngaji rada adat. Dadi ya ana sanate. Itu Mbah Zubair saking senenge Mbah Zubair saking bahasa. Nak ape maca Jamul Jawab. Oh kitab sing angel. Mbah Zubair rawuh dimulai. Mergo wedi kok tak ulang tenan nang ora paham. Jadi koyo eman maksudnya. Maksudnya agar apa yang ngucap tak Gus Salon. Nama nimbali nggih Gus. Wong menyen Roro Salim. Dereng dugi. Dinteni bahasa Mbah Zubair. Nak Gus Saleh rawuh dimulai. Iku koyo Mbah Munawir mulang sapah Mbak Arwani digolek. Mergo yo wedi nak nganti hamdani kabeh. Kira-kira. Iku ora kenya hamdani ben ganjarane akeh paham gitu. Dadi wong dibuli kan naik derajat. Ya, sing bully dosa, kula dosa.
Tapi insya Allah ganjaran mulang cek susuk lah malah nih. Kalau yang ngakon nih, saya bully ya dosa. Tapi insya Allah ganjaran mulang cek susuk. Mergo dosa ditulis sitok, ganjaran ditulis 10. Cek disongo lah kalau nih. Cara dagang ini, cara dagang. Kan manja abil hasanati falahu asyru amsalih. Tapi dawuh Kanjeng Nabi nak faman hamma sayiatin sampeyan tetep kutibat sayiatan wahidah. Jadi buline ditulis sayiatan wahidah, ganjaran ditulis 10. Iku cek susuk sama. Lah nak ganjaran mulangku kelas A malah ila sabi mi'ati dhifin nganti 700. Ila atafin kasira. Ketoke aku sing 700 iku. Berarti cek susuk piro 600 sangang pula sama. Jadi tak pek. Ya pek. Tak ikhlas pek. Dulu Imam Haromen itu mulang ya ngono. Nak Imam Ghazali orang rawuh ya orang mulang. Mergo sing tetok bakat ngalih. Sama Rasulullah itu nak ngendikan ilmu sirri itu kalau belum ada Abu Bakar, belum ada Khudaifah juga gak dimulai karena ilmu itu butuh wadah. Makanya ngendikan Kanjeng Nabi, sebagaimana kamu mendolimi orang sing berhak untuk ilmu kamu ulang, juga kamu dolim gak kok ilmu yang tidak ahlinya. Paham ya, masyhur ya. Jadi wong mesti ini diulang rabu ulang ya dolim. Tapi wong sing ra bakat ilmu mbok ulang kowe mendolimi ilmu. Nah, diulang tenanan kenangane mau khataman tok. Wadal sing ngarang yo mbek tangisan tenang. Wa ahqul auliya bitaswid abun fa abuhu. Fa illam yakun abun akhun sakit. Akhun li abawe. Terus ketika naga ono bapak jadun. Jadun niku keliru, takbir fikih jadun niku keliru. Sarah langsung muni abul ab. Sarah kok nganti muni abul ab. Mergo nak dimaknani jadun ku mbah. Napa? Mbah. Nak dimaknani mbah rawan dimaknani abul Itu fatal cara fikih. Kula ulang malih. Anak kula niku kula dhe anak putri. Waline kan kula. Misale kula mati, waline ku jadun, napa? Umpama takbir mau jadun tok potensi difahami mbah itu iso mbah kok ibu. Dan itu keliru besar di bab fikih. Mulane syarah langsung nyusuli abun jadun abul ab bapake bapak. Orang yang sinau tahu betul bahwa jadun itu di fikih itu keliru, harus ditahqiqkan kalau abul ab bapake bapak. Sehingga penuh ilmu. Kena ngaji pasanan ora, jadun mbah pokoke anggere gak ono bapak iku mbah. Mbah kon di mbah pokoke krungu babar. Nggih mboten fatal enggak secara fikih? Fatal enggak boleh diredaksi jadun karena jadun memasukkan bapaknya ibu. Padahal bapaknya ibu bisa jadi wali ndak? Ndak bisa, makanya harus disusuli. Jadun abul ab. Artinya ngene lho, umpama kowe ngaji ku sinau sik, tahu kualitas kalimat abul ab gitu lho. Tapi nak kowe mau ono kiye terkenal top sepuh ngaji cah bentuk barokah. Kok mau marep. Mas aku paham jebule kenangan wis ngaji wae. Kok ngaji pasaran nganti dalu. Bangun maca nganti setengah siji. Kenangane ngono kabeh. Lha bakas sapa yo mbah pokoke ngono. Khatamane tanggal 2. Ya ape timbang dugem ya ape iku. Tapi mosok sanate ilmu kok trimo ngono, maksudnya mosok sanate ilmu kok trimo. Ini penting kalau terang, makanya Quran ngelingno ilmu itu ana ukurane. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam'a wa huwa syahid. Jadi sanate ilmu masuk itu kamu punya hati. Punya hati artinya kamu tahu jatiku mbah konti. Terus maca syarah abul apa jelas mbah bapak. Kowe ngaji ku tahu tekanan kata abul. Begitu juga nih, kalau gak ada pengalaman ini supaya jadi barokah kalau terang. Ada tokoh di Jakarta yang Nyuwun Sewu, ada yang memperkenalkan Syiah. Saya ulang lagi, ada yang memperkenalkan apa? Syiah. Dan kita tahu ada sandi ahli sunnah wal jamaah. Ketika saya ketemu acara di Sarang, juga beberapa kali ketemu acara di Rembang. Ternyata beliau ngendikan begini, wala alihi wa sahbihi ajma'i. Ada kata semuanya tak tulis. Beliau ngendikan itu tanggalnya sampai jamnya itu tak tulis. Karena itu alasan saya meyakini kalau beliau ahli sunnah wal jamaah. Karena ciri utama ahli sunnah adalah menghormati ajma'in semua sahabat. Beda dengan Syiah.
akramu aliyan wa ahanu Abu Bakr. Nggih mboten. Mereka menghormati Ali berlebihan tapi melecehkan Abu Bakar. Akramu ba'da sahabati wa ahanu ba'da sahabat. Berarti sandinya ahli sunnah adalah mengatakan ajma'in. Semuanya. Nah, tapi kowe nak ra sinau koyo aku, ana kiai pidato muni ajma'in kan mbok anggap rutin. Koyo ra duwe kuali, oh pancen apalane ngono. Orang ngono carane ngaji. Ajma'in duwe kualitas pembeda antara ahli sunnah dan Syiah. Dong ya. Ya dong ya. Man kena ngaji ku koyo aku, tapi sinau sih. Tapi nek muni Ajma'in Hamdani menawa ya rutin. Tapi masih rutin, itu kan ono sanate guru-guru kita bilang karena itu identitas. Min khosyati ahli sunnah wal jamaah adalah akramu jami'as sahabat wa addalu jami'as sahabat, mentakdirkan semua sahabat. Jika kalimat ajma ini kata kunci. Angger muni ajma'in ya berarti ahli sunnah wal jamaah. Karena orang Syiah enggak mungkin dong bilang ajma'in. Dia ini keberatan ana orang kok muji Abu Bakar. Nah ini kalau cerita, jadi kue nak kepengen ngalim. Niku setiap kalimat dalam kitab tuh yakin itu ada energinya. Kenapa ada apa? Sama misalnya kayak Said Muhammad nyebut kata itqan, siapa yang nggak tahu barokahnya kitab itqan? Semua orang yang alim ulumul Quran pasti melewati kitab apa? Itqan. Karena kitab itqan besar oleh Said Alawi diringkas jadi Zubdatul Itqan. Soleh beliau diringkas lagi, dimodifikasi lagi jadi Al-Qawaid nama Al-Asa. Nah itu sudah cukup. Karena tadi sebagaimana fatwanya Said Abi Bakar Sato, saya kuliah anak, yang penting ilmu kue tatarruf. Napa? Tatarruf rasane. Lah tapi sak kitab iki wis tatarruf wong sangka itqan. Ngono iki sak kitab yo cuplek pisan. Wis cilik nomene. At-tasir la yusaghar. Nek cilik ora iso di sesuai kaya ngenyang. Oleh gak ngasar subuh. Lah yo ngasar dhuwur dadi loro, subuh aku kedadekno piro. Lah anak maghrib 1,5. Sembrono. Mergo kok ide napa? At-tasir napa? La yusaghar. Terus niku kula suwun jeng pertemuan bulan depan itu tanggal 12 Juli. Kalau tanggal yang minggu pertama itu ada nopo. Kalau gak ada acara. Kalau wingi ini sajane kan Jumat ini ngaji mriki. Lala putrine Mbak Zubair ning Afifan niku pas khole garwane minta kula kan ngaos. Kula ngaji ke 10 menit memanca acara-acara. Akhirnya kula karena keluarga guru kula ngalah terus. Akhirnya Jumat ini. Nah, sama nih wong api anti budget wae teko ya jadi termasuk wong api. Wong api wong nganggur ora ros pokoke. Ya curiga itu penting. Malaikat itu kadang curiga. Sama tak didono hadis sahih malaikat apa? Curiga. Innalillahi malaikatan sayyakhina fil ardi. Allah itu punya malaikat sing tukang mlaku-mlaku ning bumi. Iku mau yabtahu nakhilaqad dzikri, nyari-nyari khalaqa ilmiah. Paham ya napa? Nyari-nyari khalaqa napa? Malaikat itu yo ono sing curiga bareng. Terus pangeran dawuh ngene. Mereka yang datang ke ngaji itu, ghafartu lakum, umumkan ke semua malaikat, ke semua penduduk langit. Anni qad ghafartu lakum. Semua yang datang ke ngaji tak sepura kabeh. Malaikat ana sing protes ini. Inna fihim, sebagian mereka niate ra ngaji. Dene goleki kancane, lah kancane niku nderek ngaji, tapi dene ra niat ngaji. Dadi malaikat yo ora curiga. Tapi tidak semuanya niat ngaji, Gusti. Ada orang yang ke situ mergo goleki kancane. Kebetulan kancane digoleki mbak ben age utang bapak ya ora. Iku terus dawuh pangeran deh. Tetep tak sepuro, sing ngono lah ya tak sepuro. Terus dawuh pangeran masyhur yang hadis qudsi. Humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum apa? Humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Pokoke nggon ngaji iku sing awor lah wis ora ngarah celaka. Wis kliru-kliru lah. Pokoke kuwi. Katut awor ngono tok apa? Jadi kalau curiga ono sanate, paham gitu. Terus sampai Allah, wes niat goleki koncol lah. Niat dari bujul lah kadang ngaji kan Mas Untok. Wes ngono-ngono lah, pokoke nggon ngaji ku humul kaumu la yasqa bihim jalisuhum. Wong-wong ngaji ku kaum sing wong sing baturi lungguh ora bakal cilaka. Senajan to ya mau gak niat. Oh sumpek kan ngomong terus. Kucu wis ngamuk wae PLN wae bayar ngene ngaji ya. Ngomong ngaji mulai adem ati.
Ya mesti adem ning kene ra ono tagihan. Ning omah akeh masalah. Mun gini iki sing fotokopi kalau wasno sekedhop kersane kertas fakir. Niki teng kitab Muhadzab juz tunggal. Niki ngaten nggih motivasi kula ini jangan anggap fatwa tapi anggap saran. Saya ulang lagi ya. Ini jangan anggap fatwa tapi anggap saran. Umumnya orang Indonesia itu kan kalau menghajikan orang kan nunggu mati. Jenenge kaji amanat napa? Nah, kadang wis urip lumpuh iku gak dikajekno ngenteni napa? Nah, itu adat yang salah sebetulnya. Sebetulnya kalau ingin mengkajikan rasa ngenteni napa? Mati. Justru bagus kalau masih hidup karena kalau masih hidup orangnya itu kober niat. Paham kan kali? Kober napa? Niat. Jadi sebetulnya saya ulang lagi ya, kalau adat Indonesia yang awam itu kan ngajeni mayit itu nak ngenteni mati. Paham ya? Sakjane mboten misalnya wis lara stroke gak mungkin mari. Paham ya? Sakjane iku wis oleh dikajekno. Amanat. Mergo malah barokah, mergo menangi napa derek niat. Napa derek napa? Jadi kula wacana takdir ya. Jadi kula suwun kalau ada keluarga jenengan atau tangga atau apa takok, nak ana wong sing lemah niku apike tetep di amanatno. Ora usah ngenteni mati ben mayit iku napa ben tiyang niku kober napa? Niat. Kula wacana takdir, kula wacana. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun langsung faslun ini. Wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi mawdi'aini. Ahaduma fi haqqil mayyiti idza mata wa alaihi hajjun. Ya, menggantikan haji itu boleh di dua tempat. Ini kita muhadzab ya. Ini kita muhadzab juz 1. Ya saya ulang lagi, ini kita muhadzab juz 1. Jadi buatan primbon. Menambah agak kitab napa? Ini kitab Hamdani gitu. Mungkin kalau beda halaman ya beda kitab, beda cetakan. Nah, kalau khawatir sampai nanti muhadzab, mana tak kayak fotokopi ya, timbang jadi dono kitab ini ngomong radu memang. Ya satu orang yang mati. Idama tawa ali hajjin wa dalil ali haitsu Buraidah. Terus wasani fi hakiman la yakdiru ala subut ala rakhila ila bimasyaqqatin wa mu'tadah. Yang boleh digantikan lagi adalah orang sing layak diru kang ora kuasa sapa man ala subut misalnya ngatasi tetek ala rakhila ngatasi kendaraan. Nak numpak pesawat ngeluh. Nak numpak pesawat wis ra iso wong setruk ila bimasyaqqatin kecuali kelan repot wa mu'tadatin kang ora wajar. Kazamini kok dino sing lumpuh wasyaikhil kabir lan kaya wong tuwek sing wis tuwek banget. Jadi kados ibu kula niku haji normal riyen. Ya saya ulang lagi, ibu kula kandung haji normal itu. Beliau sehat haji normal. Kok umpama sakniki niku kemungkinan misalnya ra saged napa? Haji. Ya itu sebaiknya dihajikan saja. Karena barokahnya masih hidup, beliau bisa urun napa ni? Ya, nah barokah niat kan dia punya komitmen mahabbatullah, mahabbatur Rasulillah, mahabbatul Ka'bah. Lah tapi nek kadung mati, wong tuamu kadung mati. Ngajakno amanat iku ora dadekno wong tuamu untuk ganjaran. Muga dekne ra melok niat. Mok ngesahno tirkah. Napa? Mok ngesahno napa? Karena tirkai ku duwe utang rupa-rupane jatah. Jadi nak wong wis mati kok dikajekno iku nyuwun sewu ora pati dadi ganjarane mayit. Mok ngesahno napa? Ngesahno napa? Tirka. Paham ya? Meskipun kono Allah nampa ya minangka amale mayit, tapi ngenteni nek Allah nampa. Tapi sing mesti iku mok ngesahno tirka. Beda nek ijek urip, iku Allah nyuwun sewu luwih seneng mergo ana urun ni ya. Komitmen cara bahasa. Dan itu di Indonesia tidak populer, makanya lewat ngaji iki biar ini populer, paham ya? Karena ilmu itu libali wasyahid mingkumul qaid. Namanya sing roh yang ada ni sing ora. Paham ya? Terus niki kula suwun dados ora perlu mbok anggap fatwa, ini anggap syarat himbauan. Kok fatwa datang ngenteni tanda tangan MUI barang dadak repot kan. Nah ora jadi fatwa ilegal. Ngawur ana kitab darani ilegal sembrono. Oh, dosa gede ngawur. Ono kitab darani apa? Bodong, kadang do fatwa rano kitabe berhubung resmi sah. Yo ora mesti ngono. Yo ora nyindir biasa wae. Ya jelas ya, terus ya satu mayit karuan kedua orang yang tidak mampu padahal masih hidup. Itu jenenge makduk. Jadi kalau waca. Wa dalil alaihi ala hadzal hukmi iku marwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu
Anam ro'atan satemene wong wedok min khosama sanging kabilah khosam. Iku atat nak ngrawuhi sapa imro'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya yo biasa, kiai diswani wong wedok yo biasa nih hamdan. Cuma nek kiai dhisik kan gak jelalat. Tapi yo biasa, dhisik yo akeh wong wedok sowan sinten? Kajian. Faqalat ya Rasulullah, inna faridata wa satemene fardune Allah fil haji dalam haji ala ibadi ngatasi kaulane Allah iku adrokat. Iku metuki apa faridah abi ing bapak ingsun oleh metuki syekhon halis rupa wong tua kabiron kang sepuh banget. Layas tati ayas tamsi ka ala rohilati. Nak numpak unta niku mboten saged. Afa hujuan du napa kula ngajeni ingsun andu saking bapak kula sing pun tuwa. Kala dawuh sapa Nabi na'am iya. Iya ya kajeni bapak. Padahal cek urip. Tesih napa? Tesih napa? Urip. Ini di semua kitab ya, tidak hanya muhadzab. Di Mahali juga ada bab ini. Jadi mustati itu di Mahali dua, mustati bi nafsih atau mustati bi ghairihi. Jadi misalnya ada orang lumpuh Kang Ali ya. Ada orang lumpuh dia haji tidak bisa, tapi punya uang untuk nyewa orang. Itu jenenge ya mustati. Jenenge mustati bi ghairihi apa mustati bi ghairihi. Paham ya? Atau orang itu lumpuh tapi dia orang Mekah. Punya penderek, punya alpat, ya sudah tetap wajib haji karena bisa didatangkan ke tempat-tempat yang menjadi wajib. Makanya di Mahali itu ada mustati bi nafsih, ada mustati bi ghairihi. Dan sama ini kan yang makdub di Indonesia itu kurang terkenal, paham ya? Yang terkenal kan kaji amanah. Kadang orang kurang ajar, kalau sering ketemu kurang ajar. Gus, wong tua pulau itu dereng kaji, Gus. Ya daftar nonton ben kaji, Gus tua Gus mati. Lah piye maksud piye? Nak mati murah, Gus. Amanah itu lebih murah. Oh, celek ya. Nak kaji reguler kan untuk kursi tok 20 juta. Nak kaji amanat biru-biru Madura wani 5 juta bareng. Iya. Neng kene piro nak sing normal iku? 7 ya. Sing wani 5 akeh. Jadi ben mati iku sing kok luwih murah bocah anak elek ngono. Jadi tak kon daftar gak gelem. Jadi ben apa? Engko nak mati Gus murah. Jangan-jangan motivasi yang terkenal kaji amanat mati itu motivasi itu murah. Nah anak motivasi bakhil mesti juga alamat itu. Monro ya alamat bakhil. Monro. Semoga kau ribun, ya deket-deket neraka situ lah. Pokoknya kayak alamatnya itu deket-deket. Lu alamat resmi kok kajian Nabi, ngomong sama kuku ya. Alamatnya yang pakai lu, ya deket-deket situ. Ya jadi ini jelas ya. Ya Rasulullah, bapak kulon itu wis kena kewajiban haji. Tapi posisi sepuh nak numpak niku mun mboten saged. Apa perlu saya hajikan sebagai pengganti di beliau? Jawab Nabi qala, nah. Qalat ayan fa'uhu dzalik ana ta manfaati hu ing abi apa dalika mengkono haji andu. Haji saya menggantikan dia. Qala dawuh sapa Nabi na'am yo. Kamalokan kaya lamun ana iku ala abdika ing atase bapak sira bodenen utang faqode ta mengko nyaur sira hu ing abdaka. Manane piye nafa'ahu nyok manfaati apa kodok hu ing abdaka. Kaya bapakmu diutang, misale kaya Kang Ali bapake diutang Hamdani. Kira-kira disaur Kang Ali sah ta ndak? Bisa, podo diutang ibadah disaur anak kenapa? Ya, cuma kalau kenapa saya baca secara terbuka begini, dengan kondo keluarga, kondo tonggo-tonggo, ya nak kaji itu rasa ngenteni napa? Mati. Jadi misalnya Indonesia kan banyak kan orang Indonesia yang stroke, padahal zaman sehat ngersakno napa? Haji. Nah kira-kira ngenteni weteng lisin ku cara dohir mboten mungkin paham ya karena paham ya? Ya kan banyak yang enggak mungkin cara dohir. Niku cara kula benang bebas tanggungan be Allah, napa dikajekno napa? Makdub. Paham ya? Lah maksudnya makdub ini apa? Lah soal kok sehat kajine kan gak masalah. Tak pembidu Gus, berarti kowe medhit, alamate sroh to, paham. Pokoke anggere pertanyaan ngono iku berarti kowe medhit. Tak pembidu Gus, rantak akeh. Tak dudono alamat sebenarnya. Jelas ya? Ayo sapa sumban tak kualat. Jadi kalau suwun ini dawuh Kanjeng Nabi, terus kalau suwun sakjane kata mustate niku ora kudu awake dhewe. Kadang mustate diwehi. Lan niku tengene Mahali di babno mustate. Jadi di bab haji kan mesti ada surutul haji, wajibatul haji. Itu syarat istitoah itu cek binafsi, cek diwiri. Diwiri misalnya tadi orangnya lumpuh, tapi dia punya kemampuan menyewa orang. Nah saran saya karena haji itu ekstrim. Dewe Nabi tentang haji kan ekstrim. Wong sing mati mampu kaji kok ora kaji. Dewe Nabi fal yamut insya'a Yahudian atau insya'a Nasrani. Kono nang mati cek Yahudi cek
Karena fatwanya Nabi dalam orang yang mampu haji tapi tidak haji itu keras. Saya mohon yang punya kesempatan meskipun lewat nopo niaga dilaku. Nak saran kula malah seneng sing ijek urip. Lah di barokahnya kan ikut niat. Paham ya? Ikut apa? Niat dan ikut ngereka-ngerekakno gitu. Misalnya saya orang kaya. Terus lumpuh. Aku eling di Tegal ning kene duwe ijek duwe Innova, misalnya ijek eling duwe wedhus duwe sapi. Wis le iku dol wae go kajiku, diamanatno kono kiai sing sikoh sing. Mesti kan saya ditulis Allah termasuk orang yang benar-benar berkomitmen. Ini ndak. Aku ora terlintas haji, sama sekali gak terlintas haji. Ben Innova tetap Innova, Tegal tetap Tegal. Ngerti-ngerti mati. Anaknya tahu mondok terus kepikiran bapaknya dosa. Terus diamanatno. Oke, mungkin kalau sekedar ngilangi kewajiban bapaknya oke. Tapi nak kira-kira bapaknya darani untuk ganjaran kalau ora ikhlas tak protes yakin ya. Karena gak ada niat sama. Paham tuh sing kula maksudnya. Gimana tadi? Kalau terus mungkin seberapa jam nomor 20 menit lagi. Pokoknya kalau suwun gini niati wedi pangeran nyelametno keluarga kita. Yaitu anfusakum wa ahlikum nopo. Nah, itu kalau suwun sangat urip itu penting ya. Karena tadi urip itu di komitmen niat. Ini kan jelas ya pertanyaan. Ini di semua kitab fikih itu ada bab ini. Di lebokno bab istitoah. Jadi istitoah itu ada dua, istitoah binafsi, istitoah nopo. Makanya misalnya naklu zakat itu ya semua orang yang mampu, karena tadi misalnya saya di sini sakit keras nggak bisa ke Kalimantan kan nggak perlu misalnya kok zakatnya nanti nak ismari sebagi zakat nak wong ismari omongan itu kan ya omongan wong lantuk dengan otoritas saya sebagai bos kan tinggal pun yang menguasai aset saya di Kalimantan tolong zakat saya laksanakan
Itu termasuk orang mampu apa enggak? Mampu. Paham ya? Orang kok terus ngene, anak ngono gak wajib zakat. Lah dunya aku ning Kalimantan aku ora ono ra iso. Iku ora kok ora wajib zakat, iku medhit, paham ya? Paham ya? Lah apa PKJ ya wis lara wis setruk, dadi ora wajib. Saiki santri sing nganggo kan ya, cara kon niaba kan ya seneng. Tapi rada repot, syaratnya niaba tau kaji bareng. Lah mergo nak niabae sampean terus wajib dhewe wah. Sembayari wong terus kayak mulai diceluk kaji. Tapi apapun itu pokoknya kalau suwun sangat. Ini hadisnya jelas dan sudah mudawan fi kutubil fiqhi bahwa istitoah itu memasukkan istitoah apa biwai. Makanya pokoknya insya Allah kalau janji pokoknya meskipun kalau mulang tafsir tetap saya menyertakan beberapa hukum fikih cek bilisan cek dengan tulisan supaya tadi biye Quran niku mayoritas niku bakas fikih. Sampai ngendikan Imam Syafi'i tetap terbanyak hukum fikih. Sampai istilah kayak Kanjeng Nabi mayuridillah bi khairan yufaqihu fi. Bahkan ketika Nabi Sugeng itu kalau ngirim daerah-daerah tertinggal itu mengirim seorang faqih yu'allimuhul halal wal haram yang mengajarkan orang-orang tertinggal itu halal dan haram. Makanya sampai jadi ukuran apa? Falola nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fiddin. Makanya saya itu di mana-mana ngaji tafsir itu hampir pasti saya ngomong hukum fikih. Rokok Hamdani pulang tafsir wis teko ibadah ganjaran swarga. Orang ngono Quran ngono wae salunaka anil mahid kul huwa. Nak wong ditinggal mati bojone piye ya tarobas nabi anfusina arba'ata asyurim wa asyra. Nak hamil piye wa ulatul ahmali ajaluhunna ayatona hamlahun. Nak nafar awal piye faman ta'ajjala fi yaumaini fala isma. Nak nafar sani wa man ta'akhkhara. Itu ora ono critane Quran tetep mayoritas ayat fikih. Dene kowe ra roh iku nomor 2 paham nggih. Orang kowe muni mulang tafsir kok dadi fikih justru Quran sing akeh. Kecuali kayak wong liberal, lah paling ayat lah ikroha fiddin, tidak ada paksaan dalam beragama. Siku itu bukan kalian. Gak ada perkembangan. Mulai rian kalau kenal wong liberal nanti saya ayat favoritnya, no? Lah ikroha fiddin. Ambil lakum dinukum wal yadin. Ada kemajuan ya, ayat. Menyak uang. Ini ngaji 30 juz main didalili ayat ya. Ya wong liberal ayat favoritnya. Napa? La ikraha fiddin terus kedua lakum dinukum. Karena orang ahli usul fikih diprotes. Lakum dinukum yatim piye muhkam apa mansuh? Wah, malah panjang. Ono ora tau krungu ana muhkam ono mansuh bisa bakas. Niku makiyah ta madariyah. Terus duduk perkarane piye? Malah ora paham. Ngono fatwa kadang order mbok bantah. Orangnya biasa wae. Darnya kita sebagai ulama, sebagai ya kita tidak saya tok yang ulama, sampean ulama. Tadi ada layas kobihim jali sumber melok dihitung ngono. Wis kaya krikil melok kedele sak pintal. Wis melok nambahi abote napa? Sak pintal. Tapi ning dindi iku kudu sithik ben ra konangan, aja separo krikil. Maksudnya sing ngaji rapati niat itu siji loro wae aja kabeh ya terus krikil setengah pintal mek kedele setengah pintal ya ora payu paham ya. Tapi nak sak pintal kok krikile 3-5 kan isek payu. Dadi kabeh ya ono ukuran ya terus plang-plang terus. Jadi ini jelas ya. Terus kalau macam malih. Wali annahu lan krana sak temne wong Aisyah iku wis putus asa sapa wong menal haji sange haji di nafsi. Cara zahir dia kan tidak mungkin haji lah. Ya sudah, fanaba mongko ngenteni anhu saking wong sing lara mang. Sapa ghairuhu liyane wong mang. Kal mayiti koyo dene statuse mayit. Ini jelas ya terus kula suwun sanget. Nah sampean di keluarga sing bergerah banget. Cara zahir nak ranang mbok niabah no mati, ndekne ra duwe komitmen napa haji. Kula suwun dipamiti napa? Dipamiti Pak monggo niat haji. Lah duwe piye le? Iku jek ana Tegal nganggur Pak, kula ora butuh warisan. Kula niku mun nyai terus untuk duwe tahlilan somono. Misale Hamdani lho, misale Hamdani. Bapak niku gak ada cerita kuat. Bapak niku wong lucu, senengane guyu. Niku dhe kanca iku mudin. Anake mondok teng Lirboyo. Niki kisah nyata. Anake yo kiriman, kok sing mudine kanca akrabe Bapak.
Pak juk kiriman ngene-ngene aku ora tidur. Lah ya le cung ora wae wong mati kok juk kiriman. Mergo dene entuk duwe beda ana wong. Dadi ngomong ngono spontan. Terus bapak Gus kok ngono. Astagfirullah. Niku sesuai naik yo ngono, nek bojone yo dua. Ora wae wong kawin ngene iki. Nah, sesuai mau balik ngono, cucuk dhuwit iki ra mulut iki. Ya repot sesuai ngono. Tenaga mulut gak recep kan ya rapati laris mau balik. Nah ulama wong keramat, ulama laris terus nah ulama. Ulama niku laris terus. Teko rezekine selancar terus nah ulama. Wong keramat. Kula sering digojlok sampai kanca-kanca sing mudak balik. Jenengan nang balik kok tenang ya, Gus. Ya ana rezekimu wong balik ngenteni recep. Aku lama ngawur sembrono ki. Dadi wis tuti kulahinan makom. Dadi wis tuti kulah apa? Kulahi. Nek kowe iku ba'dul khin maksude kuwi. Musiman apa? Niki mau guyon tapi tenang maksudnya ya tapi ya. Pasti kalau ya guyon tapi tetap tenang. Kemudian bapak ini lucu-lucu. Jadi kiai kuno kan lucu-lucu. Bapak di konco rodok setengah dukun. Kemudian ini ada laki badal terus. Anaknya juga kiriman. Mor kan bapak. Ih, akikku kutuku. Zaman itu ngirimi santri mau 30.000. Lah dia nuku piro? 50.000 lah kirimannya anakku itu 30 ben susu 20. Bapak itu tuku. Ya Pak, jadi rasa ngakik dari bapak. Nah, ya ini kok sing nanti spontan. Ya cung rano mati kok kiriman. Saya alhamdulillah PPN apa PPN terus mudin mau digaji negara saniki. Ora usah ngenteni mati saniki kita wis mati. Iya. Pencatat nikah itu ngenteni wong kawin apa tetep entuk? PPN. Angsal gitu. Ora usah ngenteni wong kawin. Oh, alhamdulillah berarti maju. Dadi ana wong kawin wis oke. Lancar, mudin. Enggak. Bukan gue ora roh. Apa? Bengkok. Nak dia. Ala gimana tadi? Bon relax mawon. Sebetulnya majelis ngaji itu banyak kiai yang milih itu wibawa. Itu bagus. Karena wibawa itu penting. Tapi resikonya itu tinggi. Kalau nyuwun sewu kita manusia, fatwanya salah dianggap mengikat karena disampaikan terlalu apa? Wibawa. Jadi semua itu resiko. Tapi kalau kiai terlalu sering guyon, itu juga resiko. Resikonya nanti pas fatwa mengikat dianggap guyon. Jadi sama-sama resiko. Makanya ini setengah-tengah. Kalau ini relax guyon tapi tak dudono tak diri. Jadi kan arah percaya aku ya kudu percaya kitab. Tak dudono. Buangku negara percaya. Ben kualat tapi. Wong muhadzab itu kitab barokah kitab muhadzab. Imam Nawawi ya top ulama. Iku wae ngitmai nyarai muhadzab jenenge kitab majmu. Nggih to nak wibawa resikonya tadi ya. Misalnya Hamdani ya pura-pura khusyuk hati-hati, cobaan hati-hati nggih niki astagfirullah cara kula ngeten wis masyaallah. Terus pokoke ngomongnya ngono. Astagfirullah, pokoke nak bener iku minallah, tapi ngapunten sanget. Jebule keliru, ngono. Kan mengikat karena disampaikan secara khusyuk dan berperadaban, paham? Jebule geloyor apa? Makanya cara bapak. Karena sanad saya kebetulan gitu. Kalau di Kiai Mbah Mun ya seneng guyon, relax guyon. Bapak kula dia seneng guyon. Tak, kula dia nggih janggal Kiai kok nyampe nopo. Karena tadi ternyata di kitab-kitab besar itu memang gitu. Resiko terlalu formal adalah iya nak pas bener, nak pas salah. Nah potensi rai-rai ini potensinya salah apa bener. Misalnya hukum sing jelimet, ayo ngaku aja. Misalnya terus Hamdani mau cobaan terus mau tuh hati-hatilah nak ilmunya kurang keliru, saya yakin. Entekno hati-hatimu. Tapi nak mocone kurang referensi, kurang terus apa aja. Lu kalau bolak-balik lu ketemu tiang khusyuk, Gus wonten tiang kaji, Gus tiang suga. Mboten tawaf fardu. Ujuk-ujuk wis mulai tapi tawaf wada. Hukumnya sepundi. Kowe sing sering ngritik aku ora khusyuk. Hukumnya dhewe ya. Buatin tetap raiso. Emang aku sekarang ngomongnya ngomong. Tangisan tenan. Ojo ngono.
Aku nih. Syaratnya kayak kudu niru aku ora iso. Ngono jogeman ngene aku. Ngomong guyon gak aneh-aneh. Sama-sama resiko. Makanya Rasulullah itu kadang dirilek yang masyhur. Sampai Nabi nanti ngendikan inna min khiyari umati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Kadang seneng guyon yo min khiyari umati. Tapi kadang Nabi yo duka kasrotud itu mitul qalba. Kadang guyon niku mariati mati. Makanya ini fair. Fair itu kula wis serius. Ukurannya serius itu apa? Kalau hukumnya Allah itu punya referensi. Dan itu ulama-ulama sing diakui guru-guru kita kayak Murajat. Sehingga saya punya tradisi bahwa takbir supaya kita musalsal sama ulama-ulama dulu. Mau coba khusuk tapi rano takbir. Wong percaya perkara penampilan tadi. Ya astagfirullah kula tak matur. Ngapunten ning tangga. Enak bener minawa nak salah saking kula. Ya bulan. Terus ngomong hukum kan santri ini kan mengikat. Dengan sesakral itu penyampaiannya kan jebule gelayar. Hukum itu sama tak ceritain. Mana ada saat sampean. Ulama dulu itu kalau digugat sama temannya, itu mesti hukum itu kandas. Mulanya diarani masalah ijtihadiyah. Apa masalah? Kalau bolak-balik nyontoh-nyontoh ini. Banyak ulama top dulu itu pernah berpikir kalau orang haji itu tidak boleh rokok. Kenapa? Karena cengkeh ditanyakan siapa saja itu ada wanginya. Coba orang bikin kue tar itu pakai cengkeh enggak? Pakai. Tanyakan orang-orang pakar jajan. Wong gawe wedang ronde. Itu nganggo cengkeh enggak? Alasannya apa coba? Wangi. Berarti logikanya wong ihram ora oleh rokok karena cengkeh itu unsurnya wangi. Wes hampir deal. Hampir sepakat. Sono ulama sing belajar oleh takok. Nak ngono ning masjid kesunatan rokok, kan nganggo wewangen. Lah iya anak rokok kategorine pewangen ra oleh dienggo wong ihram, berarti wong Jumatan sunat, malah ora oleh terima sunat. Perkara Jumatan iku sunat nganggo. Akhirnya terus sing berpendapat mau gas itu. Karena diperdengarkan pembandingnya, apa? Diperdengarkan, makanya ilmu itu harus diuji. Mergo nek ana perbandingan mesti ketor. Saya contohkan lagi yang paling terkenal. Ini antaranya Allah dan Nabi Ibrahim. Allah kok dilawan ya ora iso. Nabi Ibrahim itu malaikat semua tukangnya benyawa. Kenal kan? Kenal ora? Ngerti? Kiai uji mati kan. Israel ya? Sepakat ya? Kalau saya akrab kan Mikael. Mikael mau kebagian apa? Rezeki. Mereka akrabnya Rocky Patit menjadi cowok. Orang kenal gue malah kedua. Malaikat siapa tadi? Israel. Itu datang ke Nabi Ibrahim. Saya datang untuk ngambil nyawa kamu ya Khalilur Rahman. Sebutan Nabi Ibrahim kan Khalilur Rahman. Jawab Nabi Ibrahim, wahal ro'aita khalilan yumitu khalila. Aku becelok Khalilur Rahman. Terus aku jari Allah petipateni. Iya ya Israel. Wahal ro'aita khalilan yumitu khalila. Apa kamu melihat seorang kekasih membunuh yang dikasih? Itu enggak benar. Mesti kebodohan nih Israel teman. Saya ngomong Nabi Ibrahim cara kowe ditewabok malah. Pokoknya kekasihnya pangeran itu menangan. Nabi Musa tahu nyolok malaikat Israel. Ya ora diwales wong kekasih. Kowe nek takok ngono mbek Israel tambah ditekek kok. Tapi ki Nabi Ibrahim bener. Nabi sinten? Wahal ra'aita khalilan yumitu khalilan. Atau habiban yumitu habiban. Israel ya nalar. Oke, masuk akal iya. Jadi kekasih pangeran kok dipatahin. Mosok kekasih kok mateni. Mau Israel tak tok dene. Si gak iso jawab. Oke, engko sik takokne nang. Itu ndak. Matur. Ya Allah, kata Nabi, kata Khaliluka masih coba kata Khaliluka Ibrahim itu begini. Wahal ra'aita khalilan yumitu khalilan. Apakah ada kekasih membunuh yang dikasih? Wong pangeran yang mesti pinter wong pangeran. Terus Israel diwarai, kandhani. Wahal ra'aita habiban yakrahu ayyalqa habiban. Mosok kekasih kok ora tiap ketemu sing dikasih. Dimarani nah Ibrahim. Oh logikane gak ngono ngene logika. Oh
logikane gak ngono, diwalik. Jare keko kekasih pangeran ora siap ketemu. Saya bilang oke. Artinya apa? Jangan-jangan yang Anda fatwakan kamu pede karena belum pernah dengar pemban. Dan ini di sini dibutuhkan tradisi ulama, ada ijtihad jima'i. Kalau kita merasa tidak mampu, ada konsensus benal ulama. Itu yang dikatakan ijma'. Karena kalau satu orang apapun logika itu masuk akal, jangan-jangan sementara kita terima karena tidak ada pembanding. Setelah pikiran itu ada pembanding, kadang ya nyun sewu ya batal itu. Kayak tadi fatwa orang ikhram tadi. Nak cengkeh pewangi. Oke, wong ikhram ra oleh nganggo cengkeh. Tapi nak kategori ini pewangi berarti sunat tinggu wong Jumatan. Wah, mosok terus kebal di masjid. Kelompok sunah Rasul rokok rusak agama gimana? Nah ini malah ini ngaji, supaya sampean percaya kena orang yang kurang ajar lah. Ono takbire orang percaya. Mboten iki penting kalau akan dadi kula suwun ngaji teng mriki wong buyut-buyut kula niku tiyang alim ya. Niki seksine nggih Kang Alis dan tenang. Siapapun tahu di dalamku banyak kitabnya buyut-buyut. Kitab Mbah Maksum Mbah Soleh. Karena zaman dulu itu kitab mahal saja buyut-buyut saya punya. Karena ya memang dulu sama tak ceritain Mbah Kulo saking bapaknya bapak. Niku tumbas sarah Ihya, niku adol sapi. Kalau sekarang beli ithaf sarahnya Ihya itu hanya 1.200.000. Saya ulang lagi. Saya beli ithaf sarahnya Ihya itu dulu sekarang ya, hanya 1 juta. Rian Mbah Kulo tumbas adol sapi loro betul. Karena dulu kitab itu ditulis tangan nunggu dari Libanon. Mana urut tuku kitab rian dulu kan? Dia bentak kok ngomong kuno. Sing di babah kiai, mbak nak mbak meratau tuku kitab ya. Bukan waktu saya terkenal ngeten mawon. Kitab rian bisa larang di, larang rian. Kalau HP pak, rian uang tuku HP 3 juta, itu saya kira matus terus multimedia. Dulu tuh sama tak cerita di kitab tuh setelah ditulis tangan. Ini kok iso digandakan. Sing nulis misalnya Kang Ali, bareng digandakno Hamdani beliau rong naskah. Buat gelandak di naskahnya gandeng. Mulane takrib wis kitab cilik. Iku ana Wafinus Hoten. Mergo gak iso master ambek turunane padha ya kan ra iso difotokopi. Saya ulang lagi, kitab dulu kan takrib. Apa digandakno Kang Ali ya Kang Ali nulis. Nah, bareng nulis wis bar Hamdani apa gandakno ya nulis meneh. Itu orang yang berbeda. Engko kan bro ya. Misalnya Jaizan ditulis Hairon. Nyolong titik sitok. Padahal bedanya ada. Lah Kang Ali pas waras nulisnya bener. Bareng esuk wayahe tagihan utang, keliru meneh. Mulane takrib wis kitab cilik, wa fi nushatin kaza, wa fi ba'din nusakh kaza. Wong karangane wong sitok kok amen wa fi nushatin. Lah iku mergo penulis beda-beda. Sing nulis kadang pas waras, kadang ya rada pas bingung. Lah tugasnya Sarah, iku mensortir iku, sing kira-kira salah itu terus dibuai. Wasakoto fi ba'din nusan, sing rapati bener-bener terus disakoto, dianggap hilang. Nah kita saiki orang kesalahan salah kabeh, perkara terus digandakno lewat percetakan, lewat foto kopi yang geraine ngono ya turunane ngono kabeh. Nah riyen mboten saged. Karena tadi ditulis napa ditulis tangan. Mulane riyen wong di Ihya ku sugih. Aduh sapi. Wong era Mbah Kula niku banyak santri sing mondok iku mergo tukang tulis. Riyen sing mondok teng mriki termasuk Mbah Nawawi niku Kiai Hukum, niku mondoke teng mriki. Niku kerjane nulis Al-Ibris, kerja teng sinten sing duwe Menara Kudus. Iya, tukang nopo? Nulis. Ya, artinya yang ngaji di sini masih menangi ya. Nak kitab yang ditulis tangan. Kulo riyen di kanca teng sarang iki kerjane nulis teng Toha Putra. Saiki ra payu tukang tulis mergo ana komputer. Paham ya? Gak pati wae. Editor ya editor payu. Editor itu Hamdani malah rusak gitu. Gak tambah. Jadi sebener digenti. Jadi bener. Ben sampean ngerti. Jadi kenapa takrib sering ada apa? Wafi nuskhotin kada, wafi ba'din nusah. Tapi kadang sareng terus gitu kan, sakoto fi ba'din nusah kada. Karena dianggap gak masuk akal.
Dianggap apa? Tidak masuk. Nah, era Sarah itu terus Nyon Sewu cara saya jadi editor mengeksekusi itu ya kayak juri itu mengeksekusi. Angger gak masuk akal dibuai. Tapi tetap itu secara ilmiah nggak boleh. Tetap harus ditetapkan wa fi ba'din Musa. Meskipun kita Nyon Sewu nggak sependapat. Zaman coba takrib wa kitab cilik, wae dikontrol. Sholatul jamaati sunnatun muakkadat. Atau sing aran wali Abi Sujan. Sarai langsung muni, sing bener adalah fardu kifayah. Langsung dikontrol. Jadi naskah yo dikontrol, hukum sing difatwakan ya dikontrol. Dia betul sama ngaji takrib itu kan sering hukum yang di matan misalnya takrib darani, mabit di Mina itu sunat apa wajib? Sunat kita takrib. Oleh Sarai langsung dibenarkan apa? Wajib. Jadi, nah ini cerita. Jadi ulama itu harus berani dikontrol. Karena kita manusia. Tidak boleh mentang-mentang kamu ulama. Tapi sing kontrol ulama. Kalau oleh kalau pulau dikontrol samdani betul asal. Ini kurang kontrol drengki jadi pak. Maksudnya yang nak kelas ya, masuk misalnya Mbak Arwani ahli sampah terus dikontrol Ustad PPG, kan jora level lah maksudnya. Ya kabeh kok ono level apa? Ono level. Tapi nanti ini melevelkan diri ya apa kalau di kelas itu. Bagi apa deh. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa ghafurur Allahumma ya Allah aliman ya mubarakan waj'al ya ilahana ya Allah mutawaddina fika mutahabbina fika mutawakkilina fika mutahabbina bi jalalika wa bi karamika hatta nata'allama hukmaka Akim Nabi Syuhudika Syuhada Abi Haqqi ya Allah wa akimna ya Allah juga wajadna alina ini Salatina salihid Alladina hammaduka wa sabbahuka wa hammaduka ij'alna minasyahikin musafir Wafir zallatina ya Allah Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana Rabbana la tahmil alina isran wa hamdan wa ala alladziina an'amta Rabbana la tahmilna wa la tu'akhidna wa'fu 'anna wa subhana wa hamdan wa la Fatihah. Nah jadi bulan depan ya positif insya Allah tanggal 12 April kalau ada perubahan. Wah kebenaran perubahan kita tanggal Cina Jumat pertama kalau ada.